this update. Demand for St John's services remain high, as it sounds the alarm over an unprecedented spike in 111 calls for ambulances. Last week was the busiest on record. Jordan Dunn has more. Handlers answered more than 16,400 calls at its peak, taking one every 20 seconds. Operations General Manager Stuart Coburn says today is tracking close to last Monday's record-breaking volume. He says despite the workload, their teams are answering 97% of calls within 15 seconds. Contact Energy is putting serious thought into data centres after reporting record earnings. The Jen Taylors made $423 million annual profit. It's now in talks with Australian firm CDC Data Centres for a 250 megawatt centre in Taranaki. Forsyth Bar equity analyst Andrew Harvey-Green says CDC has a good track record and grid and fibre connections are ready to go at the site. Contact brings to the party the generation side of things as well. So from a New Zealand Inc. story, I'm actually pretty positive around what data centres could do. A man arrested over a violent rampage in Auckland's Epsom last week has appeared in court facing 17 charges, his name being kept secret for the time being. Emily Ansell reports. It's alleged the 49-year-old assaulted a woman, drove a car into a group of teen cyclists and killed a member of the public's dog. One cyclist was critically injured. The man's been granted interim name suppression and will appear again early next month. A rich lister and convicted inside trader Peter Hulich has been banned from participating in financial markets for 7 years. He was found guilty in relation to the sale of shares in tech company Pushpay in 2023 and denied an appeal last year. That's news. In sport, an assertion Scott Robertson is an example of how transferable skills can work. The former All Blacks and Crusaders coach has been offered a 4-year deal to become the inaugural coach of the proposed NRL team for the South Island, the Southern Orcas. Orcas president Sir Graham Lowe says Robertson is a great leader. He handles people well. He's a coach, whether it be rugby union, rugby league or tiddlywinks. You know, some people are blessed with that talent, and he's certainly one of them right at the highest level. The Black Ferns are drawing a line in the sand when it comes to where players must be based to earn selection. Veteran forwards Alana Borland and Amy Rule are not in a 31-strong squad for 9 matches before the end of the year. They're both fully contracted to teams in the English Premiership. Radio Samoa. تسليمة إيفاتون عمو. Party rock. Yeah. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Maintaining some things I see. Even if I need the best thing to see now. When I know what I need, I get some. When I'm here, I wait, I'm no see. Maintaining some things I see. Even if I need the best thing to see now. When I know what I need, I get some. When I'm here, I wait, I'm no see. If I'm in trouble, let's go. I see this sector, if I need it, I'm killing. Samoa, oh my God, let's go. I see this sector, if I need it, I'm killing. Samoa, oh my God. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my best. My chemba na ilken, my heaven my love oma. My good world best. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my best. My chemba na ilken, my heaven my love oma. My good world best. Wafuri oe nuwe nuwe nupa nuwe kuwa. Fai mai ai au lai, ae ungu ke fa mai vai.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. miezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in cave I love you. Faccio lungo mai, che ma non so che fai, ma mi fa male lo schifo. Fammi con mai sono l'ultimo, e passa come si fa e niente. Le mamma tua, ma le gioia in acqua, poi vanno, e ho messo. Le cago con le ngei, ai io sono tua, ma non lo ina. So amore, balla lei due, alla vale mai becca magari, e le vai a domani sera, e ho con le fama, balla lei due, alla vale mai becca magari, luna vai là, luna me fa sai a un fatto, balla
DJ. DJ. Toa, la
shuffling, shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jocking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm so 2008, you so 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get in that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. You are the emperor of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time. Checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me to the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rainfall from the sky. Please come inside and close the door behind. Your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Highest mountain hard to climb, just a star far from the sky. Like the honey raining in my mind. I can give you everything, my life, my heart, my family. Oh, darling, will you make me please? Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling, shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Suma ea, pina ngalo, ia avea oimo. Ole mawai, sa imo ile po.
ma Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu, a wale suwi ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela a. So ani tau fe malanga inga moni usila. Imata au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluem. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau of soso ani iai Ken, imata au pu tau fe malanga inga. E awhia imata au pu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe fōi mai lawa I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka aladwa yaso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta awale ma pa o tau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fōi se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I loa ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala au le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Tasi lima iwa tu. Taimi tule mai le ua luas uono minute o na tāleo le tulai fitu. Tāle fitu aminatu muli o tātou tala e pēna papunga e le so le tautua mai au tanga mai a tipi au tanga mai a le fiafio le asangfua le asfulu au kuso o luono. Stavenga dungo le awala mōna si pēna mano tātou tunu. Ia tali tonu o no wale sātu ia mai o tō pinangano. Taime mai ai au mga nuengo le aso. Ia o le mātala lava I lungo le ala mga I mōta malawa. Saunga le mu le me olo tuli matai pea ina ia saunga le mu a ore pa nga ina telefoni ta ore le mu le pasia mo li ia meso tanga I malama I fa ilo le awala le se si lunga tu la fono se pa ngai tu le lau papa o makwa le mu a sau mai kai au pa ni ngai lunga le lau papa se venga po I consolation drive ngai lunga le lau papa tu langa na o yai se venga I Devonport Ferry. Ia la tau nau piki o la tau sa pe lawan tu ai na ai o le ferry e wanga nuenga I le tau langa I au kilani o toi foi mai ia nga wala solo I o e fa anwakwa ia I o e hanga ia tuna I Base Water pasi mai ia Hurstmere Road tanga I Milford Takapuna ia umkwa slow wala traffic ai pai manie sa venga I Beach Haven a lunga I Birkdale anga I Beach I Beacon Hill tanga I Onewa Road o umkwa le mu wala alo traffic. Ia ale nau fai mandia lava I mauta malawa tau nuu le I mauta malawa whaapatai ne atua. Sa venga le tau langa Victoria Park ngai lunga le lau papa o le tū langa na o lo iere taimi nei. Sa venga I College Hill a ngai Hurstmere a ngai ngā Herne Bay, Chervos Road, Ponsonby Road. Ia umakwa le mua le traffic. A pai wita ngai West End Road. Ia lango inga ke maua I ngai Westmere. Ia ngai atua I West Auckland, Ponsonby, Waterville Street. O mo ko ama mafa le traffic ngai Auckland Civil. Ia pai mani a pai o se bainga na I Lincoln Road ngai tau langa pa tau Henderson. Ngai ma ngai flow le traffic e le o mafa le traffic sau lunga Glendale Runabout ia pasi mai fo ia ngai Great North Road ia pasi mai ia Waikato Cemetery. Ia o masi singo laso ia longo inga tu atu ngai Linmore ia pasi mai Linmore ia pule o pe ngai I Waterville Street peka ngai atu ngai New North Road pasi mai le peka save ngai Merobet ia longo inga ko mo fo ngai Stoddard Road ia Dominion Road Centringham Road on ko ama mafa le traffic la fiafi ia ke ngai atu I Mayora Road longo inga o le motorway ngai Mangrove Bridge ia longo inga le airport anga ia tu iai ia le lava pai mani sa venga Simon Street man tau langa anga mai kai Pavas New Market ia Rimwell Road anga I Meadowbank St John GI Pilkington Road anga I Pamua ia umgwa slow ala traffic
ngā pai po tia ngai mai Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, pai sau ko mawhakai ngai Siwa Park Manolo se i clear the traffic. Ia ngai le mōta mlawa mōra saunga le mō. Ia, se vai ngai Greenland Runabout lunga le motorway turi mai mātou nei. Ia, ngau se le fia maro le tātou tunu, o makua ma mawha le traffic le fiafi. Ia, o le Samoa mōra mai aso, au mga nuenga le utu taulu, au mga nuenga ngai mōta mlawa saunga le mō, pasi mai mākou. Ia, karo mai, ia, ngai atu lo i ngai, I manu rewa South Mall ngai ma ngai le traffic towards Takanini, Papakura, Pukekoe. Ia, manuia le fiafi, I la ngai atu le maro le atunu I mōta malawa, ia o le saunga le mū lava, le meo lo mō mia I tātou, ia taunu I mōta malawa, whaapatai le atua, wei ule nei aso I no pō, lo nā lofa ma lo nā ngā leia le silingia. Losu lo be te ona tāne o le tolai fitu, soa pa manu malo, o lo tātua ri o Yesu ke riso e wharofa pa tā lofa I le atoro tātua tunu. Mai lawa I munga maulunga pa ia se o pito I titi, tā lofa lava, ma lone sa I fo maria Samoa. Pa tā lofa I apa o le tāna leo lo pa tuna pa o lia so stapa o Aotearoa langi atoa. Ia wa lama le tau suino le vai o so I fo so vini. Moa ni nganga mo ia morona ma lofa rofa pata patu pa toala pata lofa nei tu asin sina nei o tamana o tina ya lofa te atu ma lorta wibi mai le manu nu le vo mama ya foi ia pa fe lolo ma le manu nu ai ma lola ma pale pa tai fo ya la to na fa fo I ma le tau singa tu asin sina ia le mapa na pana o la to na e tu lo ia tu langa na ia lofa te atu mo to na yo tamana yo tina ya mapa na pana pe a le ni pa ya tu lan pa mano longa ya te to ya at pa ta lofa tu manga pa no ta lofa lava pa ta lofa tu no man maro tu no lo pena ona ta pati mai le aso ya mai se lava lo to talia ina mar ta tu ale radio Samoa su lima eva toru a mo ta lofa lava le fanga na fo yon pa ta lofa so se mo tanga se I maota malawa lo whātau tolian manu le atunu ui ngā se o tino I anga leileli o le fōma. Lana pa mano longa e pa iatu pa ifo ia maua tātou manosi ia o ngā se o soi fua mreola whai ma o ona whai ma mea whai ngā wenga mo e malona pin ngalo wharopan whātaro whātu I la tau turi whāsalanga tālo whai ua sara mōpe ngā lawa e whaalo tolu ia tania tu umuso le nganga pa ia ia mana tua whailau te talo pe mano lo potu mana tu natu fi le mu le lofo le li po le an me o atu I nano fuanga I le fio isis ia hanga leile li ia mau pelo to fia fo I mai o la ngona le Samoa tato wo I le li pa o le ala I manu ia lofa te atu mo to tuli fa salanga so stress ia pa pe fo ina yalon pa na sa pe ngai ma onga tama mtene wa maneas mata ngo fiele ri ngai se menta fa lu fe sasi yo tama martine na on ya pe la mano fa ya tu te me ngalue a one ina lumo no te mama no tina ma nei te le lo fa so ya te mo mai lo fia fa so ya in fa man lama se me o sa ya yo lo ngona I te tono lo poto a onga stama o se tene ya nga te leo fa ya onga lo fa ya onga ya tala le leila ma lo te mama no tina ina mai lo fia e te anu nei si aso o matua ma o sa loto lo ma fa ya mea onga ya pa mria le lia o tou tama mtene lumana o tou pa mo le li o le matau I le li o la mtanga le o me le umalo to wola mana tu ala ngana pa loalo o man pa ya to lo te mama lo tina matua ya le ngata le numero tasi le ngana le alofa le li so I fua ai to matua mo la e te to tato te maputa au ne ngalo le ngana no matasi na ngoto lo loto tu lo tama martine ya la lava ngalo le li wala o ngana venga le nei ya te le to por el fa Samoa fa Britania to fa Samoa o a to tino tama manu yo to rum lai le lo for le li o ya lava fili mai tato ne se fili mai le tua fai matoa le tana le a lo fa te atu mo to ya lo fa te la to tu to fa ngan venga wanga I mo to malawa fa mnia le li ya awol fa ngai na telefoni ta awol le mo le pasia mo li
ia mana tua whaeiro lungo la wara leise si lungo tu la fono ai manuia po yatu ma o ta malawa nisi wa ngai pe au mga nuenga aru fia ia wha manosi umano po wa fia wha vai e au ane wa wha no le yao umi mana ainga wha tai wha pena po e pionga le orua e li Luisa Puimono e yu ia se apofo ia se kangapea ia lai manuia po a mali no whaano se yo toi tu lai no whaatu mo au fionga le orua e li nei peo heisi ia au ke pore kanga hapu mo kangapea le ho embo ia kirani ia lo manuia po i mai ta e file mu ia malatou Tuangane ya maret kai luaiva ya malpatu ya meliani ya lo fangia le ilan fa mano longa Amelia Mikaele wa mena pia o kele po fuanga ra ya le na fa pena na mo so fuanga pisi aka ko ya le pisi e pu o le aso mo le aso ya mai matana ina ma fo ya wa po le ava pe kaudenga yoi ia fa me na fa tu matele na mo nga luenga ke ia o lo fa tu ia mai fa tu le ia so uma o so uma le fa te Amelia Mikaele ya manole mai ria fo le fiafi ya nisi fo o misi ako o pone le la ba ku musika ia ka ke si va le ya sau chao ta fia ya mata si va le fiafi o ka pe lolo mo le manu nu pa se taile talenga par sala pai talenga ya fo mo se manu francisi ane uso bane swafa manor ta tu no po ia manuia ria o fai va fo Nei asse o le loko le ia lo pantu le tausi a kina ma no fano so po mai po. Oinga pongo mo lan tau tu la so taiao. Ka toma futse pai po se no le fiafi. Ayo.
la mea taulia ya kotuluma. Faifo ise swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli tuli ole sini. Faima pa amoe moe ile ali e tele fainga ta tele fo io pua puanga. Ai a etu lava tu uile atuale anganga. Fina o ya malo awa oseluma na ifaile loto mawalalo mawaleo no sai. Bailo lima, sole sole se sole. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ule ai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Bailo lima, sole sole se sole. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ule ai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Ese fo i fainga ale aua wale pako. Fai le mue alu iluma e fa ale ango. Pei ole soi fuanga wakako ola aingei. Koutuluma awa o se mea lelei. Ole olanga, ole soi fuanga. E fai gala foi kangaka. Ole koutuluma, male loko mawalalo. E fa aina i se aso. Hey, hey. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ua ai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ua ai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ua ai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ua ai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Ia ana ana ia li'i, me pese na osana, pa manulo na lofa, pa manulo na piina, de dia kuma ana langa leri, ai soli para ina lole fili. Ia ana ana ia li'i, me pese na osana, pa manulo na lofa, pa manulo na piina, de dia kuma ana langa leri, ai soli para ina lole fili. Soli, soli, sei soli, soli matu ai soli, sei soli la lole fili. Soli, soli, sei soli, tu ai soli, soli, sei soli, soli matu ai soli, tu ai soli, soli, sei soli, tu ai soli la lole fili. Eleilo ate ke misiano pe ale ui to fotofonga o ina eilo ai ke misiano pa maoni tato alo ese mai le fili ala la kai le ali eleilo ate ke misiano pe ale ui to fotofonga o ina eilo ai ke misiano pa maoni tato alo ese mai le fili ala la kai le ali.
se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tu hai soli, soli, se soli. Soli ma tu hai soli, tu hai soli, soli, se soli. Tu hai soli lalo o le fili. Ya pepe se tato uma, pepe se ile faale anganga, fa manu lo na lofa, fa manu ilo na suafa, tato bibi atu yele ani, ai soli para ila lo le fili. Ya pepe se tato uma, pepe se ile faale anganga, fa manu lo na lofa, fa manu ilo na suafa, tato bibi atu yele ani, ai soli para ila lo le fili. Soli, soli, se soli, soli ma tu hai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tu hai soli, soli, se soli. Soli ma tu hai soli, tu hai soli, soli, se soli. Tu hai soli lalo o le fili. Soli, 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 yo, yo, quai soli a, sau, abu va ai le fili le leo sa vale mai, maunga fōlinga pe o se sau ai, pe o se kangaka ua sau fia ai, e folo panga ko o e lai lai, soli o vai, soli soli a malu, e fili au leanga u fa u, kali ko uloange ia Yesu, o ia o le kupu o le file mu, soli, soli, soli matu ai soli, se soli lalo o le fili, soli, soli, se soli, tu ai soli, soli, se soli, soli matu ai soli, tu ai soli, soli, se soli, tu ai soli lalo o le fili, soli, se soli, soli matu ai soli, se soli lalo o le fili, soli, soli, se soli, tu ai soli, soli, se soli, soli matu ai soli, tu ai soli, soli, se soli, tu ai soli lalo o le fili.
Fatu sa to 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 line. Ia fuaini aso ete. Fai mauto fanga io na paulo. Ile vevela wale mangoto. Le matina se susumu mai. Se sulungia ila ai. Ila upele pofea oyai. Mau ai se mufuru mai. Oh anamafi na etia ya itsa. Ilong walofa eleso fa aloaina. Oh anapo la eu ala ulima. Aunei ua enele a itsa. Oh anamafi na etia ya itsa. Ilong walofa eleso fa aloaina. Oh anapo la eu ala ulima. Aunei ua enele a itsa. When you shake up, the radio Samoa, lua lua mai, washing mai, radio Samoa, radio Samoa, radio Samoa, tasili mai batolo. Radio Samoa. Usimaya lau whaafufunga o le whaapupunga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasili mai watolu amo. Tātou mafuta mawheroa i le nei vai o sa fau le amatanga fo i whiau mga luenga si mai alau whaafonga. Wa taunu i Samoa se au malanga o sui o le whaalapitonga whaavao malo. Mo whainga whaate mukalasi ma whesoa swani i tautua o fisa o whainga palota. I le wha moe moe fia whelo i atu i sui whaipule o le pāle mene o le tunu. I le autu e whaatala noa masa irini o lātou whinangaro. I le whao ngā ino viso ta inga wha teknolosi whao na ponei. E pālota mai ei o tātou tangata nuu. I lātou o au mau malala i atunu i whafo. E peo na si la fia, o se tasi leo suinga na fola fola. E le vaenga wha upu whai o lo tu nei le wha tau tei o le malo. I wha tō sino le pālota tele le lua afe lua tasi. Peita ina mai ale paya inga sfurufitu o le pāle mene. E le i wha tino ina lea fua fuanga. O le tatala i o le pālota mai whafo o tātou tangata Samoa e au noa ma le tau malanga mai i Samoa e pālota ai. E le o langolongo ina e nisi o le tunu, e au fia i ma le vaenga wha upu whai o lo angai nei le malo. Ai o le pālota tele ia au kuso, o le tausanga uma vai leana te tala i le sitala mai whafo o tātou tangata, e anga waa e pālota, peita i sa malanga mai lava i Samoa e wha mai ai, nisi o ai e inga e pei o le pueina leo ata. Le asolua le vaso nei u wha moe moe amatai o na wha atara noa, sui ma malu o i tū malo i le pāle mene, ma o se vaenga mua mua leo se sa ili ilinga, a le wha alap tonga o whainga wha te mokalasi, ma whesoa swani i ofiso o whainga pālota, le International Institute for Democracy and Electoral Assistance. O wha alia se li poti ala newspaper o le Sunday Samoan, o le ua ave le ofiso o komisio o whainga pālota, tu si vala ulia i sui whaipule uma, e wha te tau le malanga mai o sui o lea wha lap tonga wha wao malo. E wha tino le lātou sa ili ilinga mua mua po o se feasibility study. Wa wha iloe le ofisio le wa ai tau. Le wha awa waio nei tititi munga e palasi.
Ai malosi ai munga lai le masina le nei o kuso, se ia o atu ia o ke topa. E pe ona sila fia o tala mua mua o le li poti o le tau. Na whae lo ai o le masina o uni, na amatai o na whae ti tia ti munga e pau. O fua ali ali o ia winga o le tau e pe ona haa fiai Samoa, manisi o moto o le Pasifika. O se mu lea i se vaenga o tonga vao, ia fio anga o sama le ulu mapu o le whae unga o le vaiaso. Lea na nati atu i aina ngā luenga veso swani, a le pulenga o le tine muma ngā luenga la veai, i lo tātou motu i savai. Wa ave eide whautuanga malosi al pulenga o le tine mu ia fio anga. Fa pea nu utula lata ia ina ia tau fia le susunu ina o le laufanua mo whato anga. Ma tau fi le susunu o taota malapisi. A wae ono tu lai mai aini wha lave lave. E lamati ai le saunga le mua le soifua o tangata. O fio anga o sama le ulu, pua pata mea masale aula. Fa pea nu o loo so atuai. Wa ave iai le tu alalo. E ngā lulue ali ima fai pule i le mata i tuina o tūlanga wa tūla i mai. Ma fai iai se ngā luenga. E lango atuai i le tau fio nisi mu o le tonga vau e toi tūla i mai. O lo wha mauina le vai temi wha penei o le tausanga i luafe ma le valu. Na tūla i mai e fo ini mu te tele. I lau whanua o fio anga o a sau ma opo. A o ma losi e fo i mu ngā lai le tau o le elenino. Ma wha tama i ai wha ato anga i le nā vaenga o le motu i savai. E tusa ma le lua afe eka le te leo le whanua nā a fiai i le nā mu. A lumana i nei le isi lua vai asa o le masina le nei o au kuso tau nu atua i le aso sa. Le aso tolu se furu o le masina nei lava. Le ua wha moe a matai por kalame le vai asa o Mersina po o le Mersina Festival. Wa wha i loe viso ta inga i lunga upenga ta wha i langi. Le wha mautu ai o le malanga mai i lo tātou utinu o le au malanga o se au siva to tele. Mai le ai o melepone le stete o Victoria i Australia. E wha fia ma whaia ala tu wha alinga. I le vai aso le Messina. Wa wha ingoina le au siva o le Latine Polynesian Academy Dance Group o nisi o alo ma whanau o Samoa. O stasi leo au tu o le vai aso o le avano ai e malanga mai o tātou tangata o lo wha mautu malala i fafo. E mori mawina por kalame pe o siva ma pese wha leanga nuu. Ato ai maisi por kalame. Mawano ai fo i alo ma whanau na soifua maola ai fafo e sira i a tātou tū manga nuu. Malona whaatinonga i Samoa. E lua ni whaafia fianga lea au siva o le awhaia le teimi o le Messina Festival ma o lo lango ina e nisi o pisi nisi to tonu o le tātou tanu. O tausanga o mawai le vai aso le te wina leo wa suia neilo na ingoa. Sa malanga mai e foi au siva mai fafo e whaafia. Ma wha alawi lo atu i le atunu. A lato vo i taleni e ui o lo au mau i fafo. Ai o lo lato whaoro ola i pea tātou pese ma siva wha Samoa. O lo iai le wha moe le au siva mai me le pone i Australia. E whailo i atu i nisi o au nanga tū maoti i le atunu. Ma wha tiro ai foi ni foa i mo ia au nanga. E pe o le sosa ieti o le kanesa. Ma le wha laptu putonga wha vai o le ngase o le whatungao. O le whiwhiri ai o le wha ululunga o le wha laptu putonga o lo ati na eina, le tā alonga si ua me mawha Samoa, e a vea ma pelestene o lea tā alonga moa tunu o malo le taupulenga. O wha ilo ai le fionga tu au Pepe Jerry Warwick i le lipoti o le Samoa Global. Le wha mautu o le tali malo le tātu tunu o le tā miusanga sa ili siampini, a malo le taupulenga le tā alonga si ua me mawha ia mati, o le tausanga fau lua awhenua fitu. O se tā miusanga tā ua tele, a wale a avea fo i mawanoa sa ili eitanga ta alo lea tā alonga, e anga waa pe qualify, mō tā alonga le Olimpeka le langi e whaia e lea i Los Angeles i Amerika, i le tausanga e lua o lua vanu. O whaeloa i foi e le Palestine o tā alonga si ua me mawhalo tātu utano, o lea tausini onga le tausanga fau, o le a whaelonga i Samoa, ma le a toanga o le valu se fulu tausanga, o le tā miusanga sa ili siampini, i lea tā alonga malo le tau pulenga. O tā alonga talua i nei atunu o malo le tau pulenga lea na whaia, i le ai o Glasgow i Skotilani Peretania. E lua pine a Samoa na mawai, o le pine aulo ma le pine siliva, na maua mai tā alonga si iu o mea mawha. O tala i o le amatanga o le nei vai aso
soifu. Pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu I fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tu fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na I loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tuiar fulu. Radio Samoa, tasilima iwa tolu. Radio Samoa. Tasilima iwa tolu. Paponga na mano le atunu le awina atu muli o tātou tala e peon paponga I le so I le tautua mai au tanga vai tipi au tanga vai anga le mai le matai muli lo tau soifua o tātou wona le aso a tai au toi paponga si paponga o tala mai si o tātou tunu o I Samoa. Sa venga tala le tau lo tu malu pela pa mawina I au ki lani spulu ono lona maulunga o lo I ai taimi nei au pio lolo mai le manulu Fitu lona manulu I le po. Spilling mai sau te sipo a wā po nispainga au kilani le so. Mainga mo antai ao. Spulu ono po le bela pa mawina mo antai ao. Lona manulu le po atu lona maulano le se pulu. Pa uti munga a wā po le aso antai ao. Pa solatu le ngatono le vai aso. Binga po nao le tau ele mai. Pa uti munga a wā po spulu ono po le bela. Pa mawina le ngatono le vai aso. Se fulu fo I lona manu lo le po winga po na tau ele mai I le aso topi sul fitu le vela pa movino le stopi mo lona manu le po sultasi lona molalo mainga nga tai pane mo la tota pena ai ya wase a mai mona pe la mona pa joina saunga le mulunga ponga ele sa mali mali fale angai la tane lo monta ya o mo se kifi po se ko ia pai lo ka lauri ia lai sa ngare mu ai mana I tau le so nga tai pale a pena po ia tai au o atu lo nga tono de vayaso pa le tono le tau nga tai pale o atu la stofi pa pena po I pa le tono po le tau I le aso farile po jonga de World of Safety New Zealand Maritime New Zealand lava ni me e pina ngalo ai wa sil fe ta pena mo sa ngare mu ame o fa ora telefoni fe ave ai ia mana nga fa lo Ole tai soe au kilani su 5 minute te elefan ba le lanso ale tai au kilani to so le tai le 2 minute le 5 I le auli o le so tasil minute le baru ta le lanso ale tai o neanga to so le ole tai le 5 minute te ai le balu I le poana nei o le tai soe I manu kau het lo su 5 minute te ele pitu tai on le lanso ale tai manukau to sua le tai le 5 minute te ele manu I le poana nei mane tai sua I Morawai 10 minute te ele fitu tai on le lanso ale tai I Morawai ya to sua le tai le 3 minute te ele manu I le poana nei pa talopa si o tato tuno o I Samoa ai tartonu lo fa pena pon fa ponga le tautua le tasi ono tesi male tasi ia poroban pa talo patu mato ia o toro nei ia lang sia pe tato le anga le mai o lo tato mtai alo pa uti munga a wa pa so la toro tato tuno mana tua la taro dos riba le vela pa mo ina mai sa mo mo manu le fiapi luas lima se venga ia north ia lo pa pena pon pa uti munga o ma ele Siverdale Albany ia o lolo o ma mafa le traffic le piafi anga mai lunga o le ala lau papa I North Shore pai pai mani o mai mota malawa se venga ri na wai kato roto roa tau por tau naki mono tu ia ele mafati munga o lolo le manu lu
O se mai mole nā pe plenty, Ken Country, ke Sportmark Spain, la mua Wellington, ia, o lo pa pena foi, o na mana ia sulu la o lo awawa pa solo atoa. Se mai mole nā Warrapa Palms, to the north, Napier, Hastings, Tauranga Municipal, o tu tua oi, se pa ia kalai sete, mo no tu tua oi le pito la lo South Island, o ma ngai o le madula wei. Ia le pa use timo, ia o na o le awa pa so la toa, ia pe lava o le nganu po e fa fua le pati ai le pa use timo le taimi nei o sa venga na i le tala le tau, ma le tala le tai mangi si o tātou tunu i Samoa, mana tua i lau tatano si o tātou tunu, pele o tō pinangano mo tātou loto, ia manisi vaenga o nu tūtua o i awalawa o por kwame pa ngā solo, Pele ne fo iwa yaso am talia pi au mga wenga ai ai per pile mu maleanga le leo ro tātou tua le atoro tātou tunu o lamana yalom whanau so 5 minuta o te ele tulai pitu i le tautua le Radio Samoa so 5 e matoro a mo si mai alawa ponga Samoa tātou por klame o le alanga upu E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O oe lava o le atu whamanusina. O le atu whamanusina e tāua tele i tautai awa na maualunga le sisinga i le vaa. E o fongia ona o le vave ma ua maua. E ave i se tangata ua filifili alo ia i se tofi po se ngalue. O upu e whavi ai se tangata ua si tia e se tūlanga le lei ma le mawalunga. Wha malo le tawa ta, ma ua te tawa i lava, wa o e lava o le atu na wha manusina e a inga ma le mamalu i whale upodu. O le atu wha manusina e le o se atu na wha tautuli. Manuia lau wha sausaua. Yo
Avelo wola ia o ngā sipomani na kane sia papotonga ke usiano Amerika Samoa mai le whianga whanga i tua. Tātou vi mpa manu mpa ptai i o e mātango whia avelo wola ia o ngā moreri. Nā e le mātango whia o le larolangi ma o mau al soifua. Tātou vi mpa manu mpa ptai i le atua po e le nei aso. Pe lama sa ptalo loa e le mano le atunu au le tia me oma ilona whaamaoni. Tau si mai lo tō soifua mo tātou wola. Ia e mesi o le tāpua inga la tōle tunu lau whaingānu wenga tutofi tu asin sine moto malawa. Ulawa nise o lo whaingai ma ngāse o le tino. So sa moto ngāse moto malawa. E leise me whainga tāi neni. Tangi atu e lo whātua tua e te mālo loai. Mālo whāputai pare maro le tunu tātou fōlau. Ilo nā lofa ma lo nā leitu mauni bi inga i le tua nei māso umai leo noa lua su tolu minuto o te ale tu la pitu au ni ngano tātou aso i fua tolu pitu tasi lima i vatolo i numera tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel whābanoa manatua maea nei sa o mea nofa a matse pese manai a moto pamnia to aso i fua. Ya, mai po nei pasi silanga i pianga mana panga pa tonga e kare se mano ta le valu tu le penga i le roto pasta poni pasio fonti ta le tu la valu ya a solo leo tato por clame se pa i lava stai mo le fiafi to pa ta lofa tu le nganga pa lo le atorta tu no i moto malawa pe lava ma puta mai atu no mau pe lava ma u mai lo fa ta va to yo poro van pataro paturu tau tua de Radio Samoa lima e patoro a motaro pataro lava i ia le tua ilona lofa mlona leila na pole fa so i fu tato maputa i lunga pa ngal ea pa taile manatu mai a tau tua atu lau tama pa lau le tau tua de Radio Samoa lima e patoro a mo ma lo fa tai lo to talia na mai a veso lau tatano mai pa tai lo to so sorry mai mai se o to famlianga ta ua o mato lot famlia toi malo le tunu na fingan wenga to fieri lo fa no manu o wasa mo ta vi elo ta to tua te ta lo fa foi la to e ba mai lunga le apio folinga malunga le YouTube channel lo fa te atu io e appa lo le fitu tanto voi a soifua ma nei musica i se va mea ona tala i lor tato like ona na
lava o te vitua le nei o le whaafunga mai te le Radio Samoa te si lima I watolu a mo Samoa I manuia lau whaafunga ma lau whaasausaunga. Now, mtara tato laina I meli apia for linga madunga le YouTube channel. Mawala mnoa pio mai matana mai o au le nea pia fi ma nea le ma pana pana. Marolo sai bai talopa. Malo soi futai tu. Aptai salau wa mai oi man no fal. Ya lo manu ya la fastai le lo fale ali. Ele ni morta no salau. Ya fastai la ya fa manu ya nga mole. Asfana o se tamtene le tamatai le unita tai salika. Ya la sonde wa to ya le fas luiva on tausanga. Ya nita ya tene tausanga o fu mai de li mo oi. Fastai lo famolo na ngali lo mawa pe oe le una malo lo ina mai tau singa lo fale tua lo fale ali infa folo lo soifua ya awala balta to maftanga ya mai se tau singa se ufana wa mai se wa fastai me uma fastai fa mauni lo fa e tau singa lo tina ya lo fa mai o tuangane mai Australia ya leo John Mane ma Christian e pa perfusio tuangane ne ya kopo mal fanau no fatu sia fanau ya tio saya ya o tio ser ya mai se venda Riley Marpriana ai si side lo fanga lo china le dunga telefoni solo auto salika manuia lo was fanau ni ta te lo fatene mo oi ya to faso I fuatai to manuia to tai mo lau tiu te nega so fast tai lava. Tai lava salau mo le foi mana o longo le po soi foi ya. Faso I fua. Na mno tato leina stasio tato Emily familianga mo le anso whanau casting fia le lei o mangele ua anto iai le iwa o na tausanga I le so ala fungia le tua lona ola tuputupua e ma ia toanga I na onga love you son and all the best, lots of love from mom and dad and your whole family here and far. Maria te lelo waso whanau. Na mnorta so laina Paso se kone se koe ai kasi la mai le ai pese lo kako. Namnor tato leina mo los pulu se kone sancio tato imeni. Happy 13th birthday, Quentin Brunt. Wishing you a day filled with happiness and a year filled with joy. God bless always. We love you, Quentin. Maria Telero Waso Fanau from Mama Pia and Mom and Dad, whole family here and overseas. On the mai ai le
Ve pa ta pa ale ona fai ma fong fa leo po lenga de Radio Samoa. Pamio aso fon mano ta to tulu i ta matina. O so matua fa fine se la mana pana witi o to u malawan family to waso i fo le so anga leile ri. Toi fa popo nisi tau sanga stele so i fo mo lai ta to mana tua pea. Ya vea pe tato e whaia lona whingano. Manuia te leo tō wasai fua. Happy birthday to you. Si whong mani o le eva ben. Le eise mea alofa e le le alofa. Wola. Lua su tōle bilu tō na tāna le tūla e manu tāna manu. Tu leo penga e le loto. Asta poni ponti.
Fureva Vilute ona tano ne tula manu tano manu tato proclame to leo penga le loto nisi o tato Pasisilanga pi anga maran fanga pa tonga e kalise manu mai ala pa ponga samo. Awane ngalo sa lo minga o le tusi o le songa pat siai ma le lo minga o le mau filfili ma wai pa penga o samo sipo tutuila ma manua o nisi o tatu o Samoa o la ngā upu o le mtapa i oia le matai whainga o whāra mlame e pei o whā i poiponga ma liu o leo siusinga o ainga silpa ingo paolo si i whāloalo whālangingo e kānesia ma le tele o le ngana o whālolonga ma le tuanau to e Fitzful tā lāne tau o le tātou tusi mō le silfia na le ofisa lamba o le Radio Samoa e mawai tolu ono pātolu hopi o le Avenue i Manukau City monisi whamtalanga tala noe lau fonga fia o mata o ofisa le oiva lua no lua tsilima i vatoro i numera oiva lua no lua tsilima i vatoro i numera pe tanga iane e le srapradio.samoa.co.nz pa yeisa oka maua lei ya pa pere ka hu aku ko e wala au mai Tim no excuse somba o sau lamba le malulu wa ti de lo ma lili pa enofo i lo mota lele su mai ia song for uma fa ia tato fa marstino Tim no excuse mo wai ia o fa afu ia mo fo sina ata ia me se mo wai mai martino io ai fitu asol KFC manga ia le song for is Hamaki Hall Community Hall lua fa is Hamaki Road i Otara ile Apoleono fa pele stopi te poke Hall i Otara ile Apoleono le aise tongi o nei fa marstino mor silfia tato feido ia vai na manga malulu ia lesa i sa ai ia mai lo tino ia no ko SKFC mai ke pa mas Maptanga sa pnawa ya kilani o te moa i ofo alofan patala patu i le pai maulunga mare mamalu ta wee i le tato no i le suai le sunga le patama o le tato maptanga sunga le toina ya yo se patu patea marpatua tamani impai launga sa wao tamaitai o alo ma whanau ai tai nani yo tato polo maningapa tato te manuai ma rolo sai fua manuia ea manelange ma tapi whaaptai i le alofa tuli lo le atua i lo tau so i fua so mata wola ua ala whai fia mai ai lo na no i le nei tai au fau lo na sa pati pa ia ta alofa lava ai le ava tele ma le whaaloalo e whaasisi lantuai i le pa ia o le tātou maftanga sa punawa i au kera nei o le apatau no ina le asalua suruiva au kuso lu o ono i le no fuanga pe on silfia pe IPC o neanga i le tula apal se fulu i le taiao tāno sanga antu male nganga maulalo lama e mana o mia no tātou awe uma o na ua vai se unga foi tātou te le i maputa ma o lo o iai ni mata upu e mana o mia aiso o tō finangalo ia mano le awa i mai o le ale avea lea ma ala e toi tōro po ina ai le wha moe wha mole wha manatu atu fo i lau la fonga ia masina tai a waso o tō fonga tau mapa mo le aso ia tanu pea i le atua e tai manui atu ia lo o tō soifua so mātou wola tātou whelo iai i lona alofa ma lona ngale lei ia mo wha loa lama sainia le nei wha sirisiranga na pionga le tai fono sui tai fono mane lau a fono o le tātou maftanga monisi wha mtalanga tala noa le orua lua lima lua tasi balu wiba tolu balu orua lua lima lua tasi manu iwa tolu balu marenganga wha loalo la toto i le fiso mo na lau ma toto le to e whalo ina le awhaloloa i opa ia whaalanunga tā Samoa e le ia se mawe po se poto na te whao popo pe to ese se iota opa ia lava mai le vavau e o le whaavavau a le asu i tonuia le mata o le niu e ama vili tonu leifia maina i le aunga ma le wha po ngai o le nei wha silanga tā ua i le apa ma le wha loalo tālo atuai Balbalu si ai a o le la au i soli ma feoi o le suafa se umanu o le ftutasi i lona poiala
I whanga le meisa sa pulu sa le longa. Wa iai se langona o au nei se manu ana, se manu sa ni lua. O le toe tangata matua o le tātou ainga. Tā sangaina ro tō mamanu tātou te wheiro ai I sale lo longa I le lawa o si neva se manu au noa. I le asa spurono se te maru o ruono se o tātou soa lau pule e ama ma wha soa. Ni o tō whina ngaro le mta upu o ngonga wa tū lai mai te tono se o tātou ainga e winga I le nofo sa paatino I le suapa o se manu I le masino I ulailu o ruono. Tali tonu e solitu la fono lona wha te noina wa le tusa mai ungo tustusia o le tū la fono ma le pāmasinonga ma malua Samoa. Tali tonu o le a tai antu e le atua lo tō soifua I le aso tātou pēi loa iai. Paia le nei pā silanga ma le whaaro le tele sainia e se umanu ana, se umanu sāne inua I a masule le a inga poto whaaputai. A inga sā se umanu. I le amba ma le pāro alo en tālo atu ai pēi loa inga o le tātou a inga pia pātaunu ina I le masina o se tema la spuru ono tau sanga lua o ruono o le nei pēi loa inga o le a whaia le maota o sia a le a tau Ioane alo ni neva se umanu a whaau mua pele aba I sa pulu I sa le longa tale tonu o le a whaau tangia mai le nei wha sisilanga moro tātou wha tesi mai I le nei aso e pe o na whailo atu so I fua mai manuia o lo sainia le nei wha sisilanga sa o le ainga se umanu ana teni sui umo lango ina le nei wha silanga se manu witi fono ia ta fonga ti a sione sia le atoa Ioane matole a fo Iosefo pa petai tere lama le le stato fasi silanga le pianga sa pali fasi sila lava ma le palo mo tama para umo le pianga sa pali o lalam papa au kina nei ma au tero nei le pa ia lamalea ya wale su o le tapa au fasina le sunga mani ton fa longo ya Samoa o le pa ia lamalea a wale usori su to a le sa o na lua le mamalu I ngoa matua a wā mango ma le su whanua ma upu ia te oe sa pani. Pia wha manatu atu le tātou lotu wha manatu o le tai au fau e whaia I le asanga fua. Lua su wha au kuso rua o ruono I le manu le kalesia I manu kau PIPC I le malayo fatu ngā titi. Numera baru o Wiley Road I Pap Toi taimi a manta o le sauninga wha I le fiafi. Wha manatu atu le tātou taulanga e pei ona masani ai pa mole e tau au mai lau plate ale a inga mo sa tātou wha maristino pe a mai ale sauninga alo whangia le tua wha mo mori antu I ailo tau soifua e am so mātou wola tātou wheila I ai I le manuia ma le anganga wha aroalo tele le tai fono ma le lau wha tai o uma wa uma pa no wa uma nisi na tātou whāsi silanga o taunu mai le tātou fisa nei ia leias whai vai asa ma se mau sa mora tunu pele poto tautai se la natu iama pa mangano le au ona ia pa aptai mo lango mai tala noe lau ponga pia ma tātou fisa ile o iwa lonu lot slima iwa toro no mera nisi me pia silfia tili a wal whāsi silanga le alu luma le tātou ngā duenga Malpulenga le radio Samoa mo mato fata wa mato papai tele mano le tunu famlia le tua lewa to e iva minute ona tana le tu lai manu ta pena mai foi e sunga pasa poni fonti le tato proclame tu le penga loto manatua e ala pula tu lama sunga e pai au tai metale por tato leina paso mano tato tunu ya manuia la paso ngal fiafi le mamano tātou tunu, pātala patu ia se pule mara ainga mapta mai sina leo masi on tu atina ia lo salia mai Island Bay Wellingtone pa pena fo ia sina leo o ia fo I Teresa Ene masi on tu atina
ia alofa te le atu io e paingo fia tele whata alofa painga tau na whatofa o eo maranga atu inisi o atuno o ke lope se o tātou atuno o i Samoa e a tau tai e sui o tau sai lungo le ea malungo po ai le ele lungo le sami o le vase lo loa ia au alofa o tātou tua mwhatonuina painga maranga le meo lo po iai ni so malanga mai to ai tau mai le tuno ia ki le mu malanga le leo lo tātou tua alofa tene atu Taduai le mafutanga ataua na rosa sao tiuai aolele ualilo atu ileva ai Faro o Italy, I let us set of me. Salina, batu mulia, ifaingata. Ai marsali, ole alofa, ilotama. A ole nei, uamotu sia, mafaingata. Te patasi I longo e ngā au e tofa Ia te patasi I longo e ngā au e tofa Suapa de manamea Ole ale ngalo Olo suapa de manamea
Le mau I lava lena o le au talavou Fai mai lava lato e mana o I le show Saulo ala ia e matu ai so Siva siva I le manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tango no mea ua leo le lea Au ele au laiti so mai ai le tuisi Milo lo tino masi ove e pe e si Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili Feliu liu ai solo peise alu ole maligi Siva mai ile manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e vai e se le mata inna Ia o tano no mea uale ole lea Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. O rei, taima leo tulai mai to e tasi le minuto ana tahara le tulai manu, patala patu e atu isa eme, si ona tu atina, pepo ia sina leo, si ona tu atina, Crichton, male ainga o maputa mai, pe alaba o maputa mai, ta papio ke rope, ia, alopa tele atu le tātou porklame, lewa tāpera mai pāsta poni ponti, ia o sili fil maro le tātou tuno, ia ne poi porklame I po o asongafua le tu lai manu, ia mau po le pāsoa, ia la pule atu lama, ia le sunga le paipe auro taima tane, nei porklame, le taime talantua le tātou leina, ia la pena poi ona mau le pāsoa, ia usi mai alau pāponga sa mo le tātou porklame, tu leo penga I le loto. You're all that I need. Lord Jesus, you're all that I need. Lord Jesus, I am nothing without you in me. Lord Jesus, you're all I need. Lord Jesus, it's your healing that I need. Lord Jesus, it's your healing that I need. Lord Jesus, I am nothing without you in me.
into my life. Only Jesus can satisfy my soul. Whaftai le tua, te tamai le fiafi. Moni lava upo le mātou pese le fiafi. Ona o lava Yesu, mātou te manui ai. Na o e mātou te manau mia, mātou te mawai le ola. Ona o e le so swani. Ona o e le labeai. Ona o e lava Yesu o le whao le tanga. Na o e te lawe ia mai mātou, mai mala mapupo ngā le nei o langa mātou ti ai. Na mai sei pe ona mātou suina le fiafi una o e whaamali e neo mātou loto. Only you, Jesus, can satisfy our souls. Au tei le aso mātango fie. O te tai mai malo, o mai o i mātou. Mai lava le tau si o mai le fiafi. Au tei lau tau singa i mātou. Mo vole yaso mātango fio whaapopo mai yaso le mātou ola. Mātou te whaaftai atua i ono me uma le tua. O le fiafi wa e whaamano ina fwole nei teimi mātango fio mātou o mai ai. Mātou te wholofola ma hao atu la upu. Whanong longo fo i mātou uma se e whetalai mai. E ala le whaonga ina o mātou tangata. E mese o awala wa e sauni e o tuai le tua. E la to uma o yam fa na fa fonga ma fa longo ma le fiafi le tu o matu talo na matu tele o atu fanua e na lue ina le suoto sina matu wala watu se fa se fu mai ma angi mai le tangi ma luolo nganga pa ia i lungo le fanua o matu loto ne fa su sui na ina i fa ngofia ona o yelo upu le fiafi na matu whaalongo fo i le tuela upu i e lofa ma. So ni mai na i malama lama le tuai mele o i elu mātou loa. Mātou suaina fo i le ele suoto sina le fiafi le whaongaina o mātou o langa le tua whaamole mole. Ea mai ele whautauta, mai ele ata mai o le poto mai atoe. Whapea nao na whaiela o ngā luenga. Ina ia maua le selenga, maua ni nganga, maua fo i se whaamalosi, maua se swani. Foto mai ma fua mai le whanua la upu le tua. Whai mwhamnianga mo i mātou la wa fionga le fiafi. Talo whamni e o tangata. Amni e nisio mamai nisio. Pupunga tia le tua i mala o le tino. Maise o mea lo tutupu le neiso i whanga. Ia o te elau whamaisenga malau. Whamawhanwhananga le fiafi nisio lo whiangaima. Malau pa ia lau fio le tua i tonu ainga e pele. Talo i lau whamawhanwhananga ma lau whamaisenga. Na i o mātou ainga. O mawholi ngā luenga le fiafi le tua. Tu maupe ia tu elevi inga, le whamanu, ma le whanitanga. Iasa uma e o lawa le whamawau. Amen. Ia, patalo whatu fo le fiafi lau whasausonga Samoa. Le fuua tātou maua le avano mātungo fiu te tai mai e le tua i tātou. Toi whao wina fo le tātou Paul Klame pio na masani asun fo te tasi. Ia, o le tātou Paul Klame le pio na masani ai, tu tu le upenga le loto. Au auna toi fo le to auna le ponifonti. Ia wa lava le soso atu o le whingalo le tua ala le tātou mta upu. Au fo le upu le tua le fiafi malenganga, maulalo malenganga. Tomo i le fifia au auna i le tua ia tau sia o le tātou tau whaitufi ma wai fo i ia tātou whalmanga mātango fie ma le lei so swani le o tātou o langa whalenganga fifia la fo ni fiafi whatalo whatu e le pa i o Samoa i o na tupu mai e le ngata fo i leo nai o tātou tamama tina mātutua o lo whapenao na tāpoi mai talo fatu ya tau ma lol talo ma lol ta puai ma talo fai nisi o lo maua mai le nei fa
Nei por kalame I tonu o mautanga singa so lo fata o tolia ai o lo maua I mai ultino. Lo fatu le tua ma pa iatu lana whamalo longa ia tu tau. Ngata foi le fata lo foi nisi o lo tonu o whalpui pui. Ia ngata foi leo e nisi o ngā lulu e nei fiafi. Malo lava le ngā lulu e. Fata lo fatu ia tu tau. Ele nei fiafi le swafo Yesu. Ia e mantua foi le lasi o si o tātou tunu o lo whapenaona. No nofo mau iso o se tunu. Turu inga fio le neilo langi tātou te iai. Fata lo fatu ia tu tau. Po fese tunu o lo e mau o mail tātou por kalame le fiafi. Fata lo fatu ia tu tau. Le swafo Yesu le tātou li. Fata lo fa inisi o lo whaiona malanga mai tonu au kile nei. Wala fo ia whalawalawe ia ma asi singa I ainga. Atalo fatu ia tu tau, ele nei fiafi. Manuia fo ia, taimi ma solo, wa penao nao ma wai nei. To e tali watu mal manuia I atunuu, ia ma ainga o lo wa penao na nofo ai. Alo fa le tua ma wha manuia atu ia tu tau. Ia, watalo fa fo I se tasi, taimi mo mo nei, tae whalongolongo me nei por kalame o tutu o leo penga le loto. Watalo fatu ia te oe malenganga fifia, malenganga whalalo. Manuia le tua ia te oe tusa o le tato maftanga. Ia maise o le whalongolongo le upo le tua le fiafi. Watalo fa le fionga ia teito. Ia uma se lua tu fo le fiafi ma le wauna. Ia a o to e sea ia le sunga ia sau ia ona o le. Lau pa ia fo ia le tua I le tua a. Lau fa le tua mwha amawhanwhana I le uso ia sau, le atalii. E me se foi ia le tina ma le whanau ia ma le ainga toa tu sai ma le toe sea o le tina ono le bala aupa ia le tua ia le tua le nei fiafi ia fai foi o le nei aso so whanau so waso soifua ia whamnui antu le polklame a le tutu o le upenga le loto ia te oi le aso I lo waso soifua o nisi aso stele mo nte usanga stele I lo soifua e whapopo le tu mwha manui antu ia te oi I vaenga SS o le soifuanga ma leo langa o lo o. Wapenao na whianga I moe, ia o onga, tiu te kalisia, tonu ainga, ia whamanuia le tua ia tu tau. Le fiafi ia le a tatou o e whawau le upo le tua, le fionga pa ia le tua. Ia o lo tatou tiltal no I whailonga. Sara fo le po muli nei te mwhai nei ia whamai ai ia. Tatou amatai le se tatou por kalame fo I lea fo I vai aso le ang fo nei. Ia mise fo I o lata le sao tama. Ia tatou wawa iatu ia pe last time o le ang fo tatou talanoa. Fatau ai le aso to ina. Le aso tama. E le nei fo I le langi il tahu o tama I tonu ainga. Ia o fai fo whafonga mai ia tamai Samoa ia o le aso nafi le whatau ai na ile tau a sao tama lofo le tua whamanui atu e ui antu ai ia lofo le tua ma whamanui atu ia tau tama umai Samoa pia fai o mafuta mai le fiafi o le tatou taupu le fiafi le tatou se atu I se tasi o whailonga o lo tau mai tono le upo le tua. Tusi e matei o lo tau po lusu mal wha. Salo lea sa paia I le whai unga lama o le tatou mtau po le vaso len tenei. Ia lea la tatou whatau ina le fiafil nei a mata il tatou mtau po le fiafil nei. Olo whapenao na au ina Yesu le whai upo e se fulu ma le lua. Na whapea, e maali lili loto o tangata etu o tele ona ua tupu tele o le ami o leanga. Whaipuna le tātou te fia wha tā waina le, fia fin lei e le amatanga o le tātou mata upu. The love of many will grow cold because lawlessness will abound. Mai o le atu putele, mai e maali lili loto tangata e to tele. Ona o tupu tele le amioleanga. A leipe au fasa mo sa o ina lava e tusa malfa Britania.
e maali lili alofa, na whamai whapetania, the love of many will grow cold because lawlessness will abound. A whasa mola, e maali lili alofa, ia po le loto alofa fo, o tangata e to tele, ona o le atupu tele le amioleanga. Peila mono tātou moli mawina e le vai taimi lei tātou te ola masoi fuai. E leo se me tau whailoina pe tau tātou te o sa ili. Le ai o lewa ai e o tātou mata. E le matau tia o le tupu o le amioleanga. Whamai le ia upo Yesu. E tupu tele. Abound ruinga i matua whaate tele. E whaate tele le tupu o le amioleanga. E grow. E peo le la au mawhala, le mai grow gold lo no winga. E to tele o tangata, o le a maalilili o la tau, walofa i le tua. Ona o le a tupu tele, ia le a mioleanga. I lunga o le funga i lele. O le mata upu e lusu mal fafo e po suma le lua e peo no foi tauina. O lo iei upu ia. O lo whataua mai ai i le upu neo le lofo, the word love, emphasizing in this particular verse. O le whataua mai ai le upu le nei o le alofa. E uia o le whailonga, o le whai ngoa o le ua tupu tele le amioleanga, yes. Ai a tātou wawai le afa o le whai upu. Ua maali lili alofa o tangata e tele. Ona ua tupu tele le amioleanga. O te lo le upu tāua na ina. Ona o le a whai na i tangata. O le upu neo le alofa. Ua maali lili alofa o tangata. Ai maise a tangata whaatua tua. Tangata lolotu. Tangata kiwisiano. Tangata tonu wana o le a whaasino i ai e Yesu. E maali lili alofa o tangata e to tele. Aisa. Ona o le a tupu tele le a mioleanga. E lua lava enga o le whailonga lea. E leipe a tātou whtango fie vavai ni vaenga se lua. O le momua. E tupu tele le a mioleanga. Lawlessness or iniquity will grow and abound. E tupu tele. Malemelo na lua. E maali lili alofa o tangata e to tele. E mafua na maali lili alofa o tangata e to tele. Let's say Christians environment. The circle of believers and Christians. Tangata ie whaatautonu e Yesu, tangata wo ese. Tangata whamau maali lili o lato alofa. Ona ua tupu tele le amioleanga. O le tupu tele o le amioleanga. Pe ana o tātou tāua. O se meo lo tupu i le lalolangi le taimile. A o lo tupu i fafu atu le kālesia po le tali o li o le whatu o tuanga po tangata le tonu. The circle of believers or the church. O le tupu le amioleanga o lo tupu i fafu. Ile lalolangi, nā le whaatau i Yesu, wa tupu tele le amioleanga. A o le mea la e se le tau tele o le whaamanatu me Yesu i ai tātou tangata lolotu. Le melo na lua. O le maali lili o alofa o tangata e tō tele. O se mea o lo tupu i to tonu lao le kālesia, e lo fafo. A o to tonu. Inwards issue. O le outwards po o fafo la tupu ai la meoleanga. A to tonu o le li o le to tonu o le kalesia. O i tonu ale tupu o le whawhitauli. Ua maali lili. Alofa. O tangata e tō tele. Alala meu tupu. Ua toea ngai e se ai tangata whaatua tua e tō tele. Ma toi fo i atu i le laulangi. E fesoa soani ma tua whaamumu whaatala li. Le afi o le amioleanga. O lo mumu i le lalolangi. Te foi.
Loinga sai tu tonu, a mai Yesu wa mali lili. Tatu tala noa la ile memo mua, tupu le amio leanga. O le fisili, ai sea le mea ua tupu tele ai le amio leanga. Ile lololangi ile taimi nei. Awani ngalo le tatu te manatu afa pea o meia, e fato atupu tu tonu le fitu tau sanga o puapuanga. Yes, that might be right. But let's consider the time that we are living and exist right now. Taimi ngi tātou te iai. O la stato vai e lulangi. O le ai, tu a tupu le amio leanga. La me tātou te pole ai le tolu mo le afa tausanga le ai, fa me o pupuanga mama. Po le vaenga lo na lua. O le whaati ngā le fafini. Tātou manatu i le vaenga mua le whaati ngā le fafini le afa nau. Le tātaua. Taimi nei tātou te iai. O le tātou te vaia, le tupu tele o le amio leanga. O le fisili na, ai sea ua tupu tele ai le amio leanga i lolangi, fisili na tātou te fiatalia. O le tali, o la ua tali ai lo sa ilili ai. Wa ilo le ti Apollo. Wa lata mailo na iunga. Because the devil knows that his time is numbered. Wa ilo le ti Apollo wa lata le taimi e fio mai Yesu e faa umalo na taimi. Tauli e fo e fio mai Yesu o le sile na task ha Yesu e to e fio mai. E le ngata o lona malo, le lavea ino Israelu, ai le ngata foilea. E tu ulti Apollo i le mea tau ne iai, o fea, o le pafi e whaavau. Umailo le te Apollo, se longa e lese te Apollo malololangi, to a lese ang sala, but as long as the devil is existing in the world, iniquity will always be around. Iai fo i male amio leanga. Welo le te Apollo wa number e le atua o naso. Leo mai ei male monfi ai male perfecta pipelo wa number e le atua aso wa lata. Lona wingala. Ua matua i sawa lal te Apollo i lona asa malona ma ele ngā, malona ma tele. E sau ina ia fa umatia so se tangata e tau mai ei le awala, pingi. So sesi, so se ainga, so se ekalesia. Te vai le alo te Apollo i tono ekalesia o ainga o maftanga. O nuu. Le alo i te Apollo i tau mwhai ta lepe mwha leanga le teimile. Wa tupu te leila ma le amio leanga. Nau ta ua le vaso le ale. Tulanga o le numbers o whale pui ma pangu tā. Tangata whale pui le wei lo langi ma tautia. E o oa i a New Zealand si ta mai New Zealand. Toi titi ase fulu tolu wafe. O la te as fulu tolu wafe pango tā i New Zealand lava ia. O se sila, that's one of the indication of iniquity abounding in the world. O le amio langa umutu atupua. O le lalolangi ia ua whaitau miliona. La te as fulu wha miliona lenga tata o le vaso le tene. Tu whatasi o tangata o lo tu tonu o whalpui talo whai. Tātou tele whai tio pe tusi lima ai talo whai. Tō tele o nai o tātou tūpulanga whānau la lova o a Samoa. Lai tu tonu o le whalpui. E le mana na o tamaiti o tu tonu o le whalpui. Ai ona ua la vea i a ua sa tani. Ona whainga e tau mawhai matua whaaleanga lava le tangata. Ina ia lea o ngā aso lona o langa. Ai alue ola le whalpui. Ai alue ola i se o langa restricted, sai tia. E le mana na o i tātou e o, i tātou whanau i no whakaisa. O le whau, le whawhalonga New Zealand le. Amtaonga le tau sanga, whainga malo le tūlai mai. Tala noina le toi whau o nisi whalpui. More jails, more prison. Aisa, langa whoku kumu whalpui. Kau lengi, ngi me ngofo isi pa onka, ale solo tua tonu tanga te tono whalpui. So ese la le matau tia. Ale sau sa tani le zawai. Tupu tele la mio leanga wai. Wai loa sa tani wa lata o naso. Mo kwa sau ai longa ika. Lona ma ele le ngā. Mai mo pe telo lon tau pe lima lon fai pe valu. Ia o tau fa au tauta. Ma ia o tau mātala. Ona o le, o ai le, sa tani. Ona o le o lo fai o tau mo na fili.
Awa fa mai Yesu, ele ai ama se fili a ka ko kaunga ia sos nga ka ola la lang ele taunga Yesu na fili ile la langi sisi uso sisi tua fini tasi ale fili o tangata ola oi satani ele nga tafo ile o nga Paulo e fia Roma a le Efeso lo nam tau puono tatu tele o tau matangata ale tatu ti tau mali sili o fai pule o le vani mnimo o nganga leanga Pawanga le fili o tatou. Ai o fiengi o fili o iai. Fiengi se ke le o wha mangalo. Fiengi se o le ita iai. Wa e le fia wa ai ai ai. Ai tasi ale fili le wha mai Paulo wha mai voi Yesu na o ai. Na o satani. Na o nganga leanga ia tau mwhai. Leo mai whaasanga. So we are waging war only with the devil. Not with your brother and your sister. Ele tau. Ele ita fua lesi. Aisa. E mai mawal kei mea lue loku. Maka pua i se ilima e whamai Yesu tu lau taulanga i. Alu wha lei mulos. Nga sa ole kia lue ka pua. Awe lau taulanga. A o tātou sa mo. Oka mo le loko whamangal. E kei loa ilunga le Facebook. E te loa ilunga le media. Oka. Tō mai o lotu. Sole a o ngana ma mea. Oka makau kia. Me ngai tau ole heresy ele ufa Britania heresy no winga ole me pelo ole me ele moni o lo wal titulu mo le tu ma ta puai ai le moni la o me la fa ile tu aisa langa lai tita ile stangata lai tita lai te ino te le loto fa mangalo fa mai la ia leo o te fa o ma tu pua a petelo mo petelo limon fa pua va fa mai ona o leo lo fai o tau mono fili o le ti apolo lea o lo fea lua luai o ia e sa ili se tasi e aina e ia o tau te atu ia te ia ma ia mausa li o tau i le faa tuatua so the devil is roaring around mo le ngu solo le lionga lai ke kangi mo le lionga le kai po isa la vo sa kangi so ese Faleang. Aina ia, lupungal aina ia fa leanga ina, talepe. Ta mai lea, ia o tau te ia te ia, ma ia mausali o tau i le fa tuatua. O le veseli kerisiano, o veseli usum tua wafeni. Po fa longo e hata tau tangata kerisiano i lea fautuanga pe te rupele. A tonu lava o lo fa longo i ele tele o kerisiano, ma fa tawaina. A ole to telefo yo tangata kerisiano tangata e ole lotu. Ole matua mea noa na mea. Ole a matala. Ile ti apolo. Te. Ma aua ne ituina i eisa ava noa. Na te whaatau ngā ina ai pe aina ai tātou. Ina ne i whaatama. Ia i tātou ma mawhtanga ele ti apolo. Ole ale mea lo tupu tono e kalesia. Tono a inga, tono nuu ma sos whaala puputonga. Maisa tono le kalesia. Ua wha upu mai Yesu e maali lili a lofa o tangata e tele. Ona o le a tupu tele le amio leanga. O le alofa ai le o le loto o le o te whaitu ai peona o whaitu. O le alofa. O le ale tu a inga alofa o lo sao noa i Yesu i. O le alofa wha le atua ma le alofa wha le tangata. O le agape ma le thilos. Alofa i le atua, ma le alofa foi. I le tangata aisa. Awa onga Yesu le mateo lusu ma lua. O lo iei saunoanga Yesu, ia e alofa atu i le ali i lo atua ma lo loto atoa, ma lo manatu atoa, lo malosi atoa. Pamailea, o le polo inga mua le na, fo le atali Yesu le fisili ale li, fo le o le ngalatu fisili a Yesu, po le alpolo inga sili. Pamailea Yesu, ma le lua. And the second law, love your neighbor. Le luinga, o le agape, ma le thilos. E o whaatasia, wa e whamei te alofa i le tua, a i te lo uso, wa lea o ngā. E whamei fu e te alofa i le uso, a i misi le tua, wa lea o ngā. So, those two kind of loves always associate one another. E ka kaunga o whakasi. Ia atonu te whamei sili ale alofa i le tua. Ai te lo, ngai ia o ngā la apostolo Ioane.
A fai e te fai mai e te alofa i le atua, a e ino pe te ita i lo uso. Fa mai lea, o le pepelo. O le pepelo, wa pa le tāua ia Ioane. O le alofa i le uso. Mai tu sa pe te fai mai te alofa i le atua, a e ita i lo uso. O le pepelo. It's a liar. If you say that you love God, but you hate your brother. No, it's a no. Il tu spaia. Mai e lef taui. Tau ngā alofa i le atua, toi alofa i le istangata, your next door neighbor, o le uso, tua fine, so sesi tono le kāresia, so sesi tono le nuu, so sesi tono le ainga. O le alofa le ai te utala Iesu, o le alofa maalili ma le alofa, e te tauana maua le tangata i tono le kāresia, tono ainga, tono nuu, o le meta o le alofa, mawhanawhana, warm love. A o le alofa le e whai tio me Iesu o maua tangata o le kālesia ma koe fo i kua. O le alofa maalili. O le alofa maalili e le o se alofa e moni, e le o se alofa e atotoa, e le o se alofa e fatino. No pisa e alofa e le isi alofa. Ai le ngata i lea, i le fatino ina ma le fatawa ina Iesu i le melea. O le alofa ua fulitua. O le alofa ua fulitua i le tua au te fo i le lolangi. Mele fa mai Iesu ua maa lili le alofa. O le almautupu. Ua tia i le atua na alofa iai. A ua halu le tia apolo. Ua ave umalo na alofa le tia apolo. U te fo i le lolangi. Ua halu ese le loto mai le atua. Ua le to e lofa i le atua. Ua le to e moni fo i ma le leisa maafutanga ma isi tangata. Ua i le misa. O le anga le vā ma uso ma ainga. Le anga le vā tonu nu. Wa whai vaenga. Wa iei whi inga. Wa iei le ino. Aisea. Wa le ai se mawhanawhana ai wa maalili. O le mawhanawhana o le alofa. E umi. At last. Aisea e mawhanawhana. E te langona le feel comfortable, e te langona le fia ai sa e listangata. Te mo sa ai ngai ko kere kai mo sitting room. Ma ngai o ma fang. Pe ngale ki ngal ko kele o se ai ko kele se nu ko kele se kalesia ai a moni le lofa. Me ngai jo le lofa ma fana. That's what we call a warm love of God. And we share that love to one another. Istangata. E tupo e fo le mawhanawhana lea. Ma lili o le alofa. Walu ese mai le mawhtanga sa iei ma le atua. Walu ese mai le atua ai ua toe luatu i le lalolangi. Walu ese mai ma le mawhtanga ma ainga mtangata sa ala talata iei ai walu atu e whai lona lava loto. E pei o le wii na lu ese mai lon tama. Wa motusia le mawhanawhana o le mawhtanga. Ia, na wha mawhanawhana lo e pua avane lau whasausa. Nga wha mawhanawhana lo e pua malangona le manongi le anga o le mea lai ai. Toi mana tua lo le mawhanawhana o le whatawhata o lon tama. Au ina whatau i le nā tala. Ele o se mea morning tupu, o le tala whawhata oto, o le tala whawhangongo Iesu na whai, a lo whatau i le atua. Sa mau el tangata, sa ila mawhtanga. A tonu whamai se whaatau il teimi o atamu, ma le atua. Sa mawhanawhana le mawhtanga. Ai nā lu ese roa atamu mo le atua. Mo tusia loa. A tātou la leo whai masui o atamu. A wai ele i toi fo i atamu le atua. A tātou leo o mele tala lei. O le almea tātou i taunu whai. We are the prodigal son. Tātou o le wii. Ki nganga ko longa ko a whainga lang sala atamu. E tātou te toi fo ia i le atua mo le salamo. Ta lia leo tātou e le atua. O mena mai e le atua i atoe. Au mai le ofu tala loa o le ami o tonu. Au mai le mama e toi whafou e le whiangainga. Au mai le lalisimea. Mai se vai. Whase e le tamale o le vanalo lo atali ina le loa na oti. A le wola me toi maua. Le alau ingo se vai. Sa polonga o ie le lo langi.
E se elo tangata i se vai tono Palestina, elo se polonga. Ai fea loa elo tangata e ling se vai, o le polonga. A koe reinstate o koe fai se vai sa leuto e mai loa tari sa polonga i leang sale lolangi, a leuto e mai. Fa mai lo to ina. Toli, iola ia lea mai se manu sili o na le lei mai tua i le whanganga. Mai se manu peti le lei, the best out of all. Kill and let us celebrate. Let us feast. Why? Because my son was lost and now he's found. He was dead, but now he's alive again. It's a special occasion. It's a special occasion. O se mea matua ta ua i le atua. Ia le tangata ang sala e toi fo i mai a te ia. It's very special i le atua. Tangata e fo i mai a te ia. I le ngā le fo i mai au fo i mausala mō. A tātou wa ai i se tasi o vaenga o whailonga o aso mulmuli usum tuwa whene wha maoni ai mea tātou talanoa. E le si whailonga o lo ta ua la apostolo Paulo lua te Saloniam tau pue lua whai pue tolu. O le whailonga e tau o le te tea ese, wha Bretania o le apostasy, o le te tea ese. Wha pelon whai tawina. Awani wha seina se tasi a tu tau stong fiti e tasi a wā ele o mai le naso. Se ia mwai ona tau nu o le te tea ese, ma ia wha alia mai ele tangata o le angasala, o ia o le tangata o le malaia. Rebellion or falling away. O le sile whailonga o lea e whapipii mai anga e le tātou mta upu le talanoai. O le sile mene talanoai Paulo. E lua te Salonia. Awani au tau pole i le pisa o tangata i le aso le li, ma le aso e fio mai Isu whamai. Ba ai mei o le te ese. E mua mai le te ese. Apostasy will precede the coming back of Jesus, of our Lord Jesus. E le ngata e precede ai mawava ai anga i le toe fio mai Isu. Ai el mena fe mai Paulo. Tu te wa ia lo meia, tu lola ia lea. Wa sau le tangata o le atali o le angasala. Le atali o le amio leanga. O ai, o le manufe ai le tatu te wa vai ati ai. Pe a avel si tianga le kale sia Isu. O le tete ese. Ala le wingo le me o le tete ese. O le wingo le tete ese e usum tu va fere ne fiafi. O tangata ua toyo ese mai to tonu le fatu tuanga. Mai tonu le kale sia. Toi foi i la tau i le lalolangi. Toi foi fai le amio leanga. Toi foi fai le sala. Ai tu ule atua. Le winga nga o le whailonga le o le tete ese, o le apostasy, le winga o tangata, o le kalesia, po o tangata tonu le kalesia, sa fia i le tua. Ai ono o mātango fia mai le lolangi. O toi fo i lo e toi wha mumua, tili le amio le anga lai tu mai le lolangi, lai mumu mai le lolangi. E abandon e tangata lo la tau wha tua. Pe o ese mai pe fo lele o tu la fa i e tangata i le fa tua. Ai fo i e fai tu ina naunga o le lalangi. So fai taua tua i le si lea on tātou me i a tuailea. Mai a tāua ya tātou tāua tele o le. O le mene o le tu mauleli. Aua le fo ingo fie tua lo langa fa le nganga. Ale lua pe te lua lona mata upu e lua. Fa tau tangata sai tu tonu. A o toyo ese. Toyo ese mai toyo fo ese. A so fai tau momoa tuol mo multi mo teo lo mta upu e fa. Fa mai o lo tau tino mai ele nganga e toyo ese nisi mai fa tua tua i tau sanga amuli. Tau sanga amuli ni tatu te iai.
La tau te whaalongo i nganga tau whaase sema mtau po te moni. Nā tonua, toyo ese mai le whātuatua. E whaalongo lai le lua pe te lolo na mtau po e lua, pai po e lua sifulu o le lua sifulu ma le lua. A pelo na whaita wina. Awa a whaina lātou so sola ai mea leanga le lololangi. Ina ua i loa le leo le lii o le whaola leo Yesu Keriso. Ai toe whaalave lave ina, ma to i lalo i lātou i nāmea. O na tele ai leo le leanga o lo lātou i unga i lo le amtanga. Mai whamailu po le apostolo Paul. A whaina lātou loa na lātou sa o loto mai le lololangi na o ese mai ai o mai le tua. A o le la o toe whaalave lave ina. Po o lea ua toe whao so soina ma toe tō sina i mea lalo langi ma toe fo i tua. Wha mai lea, ua sili ai la le leanga o le unga na i lo le amtanga. Mai ona tele ai lea o le leanga o lo la tu i unga na i lo le amtanga. Wai po lusu maltasi, a wā ele lei pe ana la tu lei loa le ala o le ami utono. A e leanga ina ua la tu i loa, ma toe li liu ese i le polo inga pa ia sātu ina mai i a te lātou. Mai sa sili pe antātou le loa le whaaurutanga le tua. Sa sili pe antātou le loa le tua. Ta sili pe antātou le loa le tala le lei. Ai sa kako mai fia mtātou sa loto mtātou. Fia ai. Au tātou toi fo yesi. Mai la ia leo le whaipu e lusu ma le lua. Listen. A ua tau nuu i a te lātou le upu whaata oto ua toe fo'i le uli, o le upo le uli vane la wala whafonga, o le maile, upu tu sao. Ua toe fo'i le uli i lona lava pua inga. I le malea, o le puaa na whata e le ina ua toe fo'i o ia e ta fili i le palpala. Tangata nei loa le mātango fio le tua, a ua toe fo'i i le amio leanga. Whamailea, e peia o le taifau. Wa toe fo ia i ona pua inga masongisongi ai i ama. Toe ai, tango ai, te tu loa. E matau tia upo la apostolo Petero. Wa mai e pei fo i o le pua, o le metua lo. Ta fili il palpala, saula ia lea mama. Anona uma na mama e sina taimi, toe fo i le leia i le mea na lo palai, ma toe ta vale ai. O fea, o le sala i le amio leanga, ma le amio leanga i le lalo langi. Tu ina naunga ma mea leanga uma. O le o langa sa tātou ma sani on tātou iai. Wale aise lofa moni usum tu a fine. Sa ye mo mo tu tonu o maftanga. Ya mi se voisi o tātou tu nu o Samoa. Dele ngata o tangata teito tasi, o whaalapo pitonga, o kulupu, tele le whiainai, tele vai hai, tele o whaalapo pitonga, ma kulupu me ua pēnā, ua whaivāma. Oka. Tension can turn into conflicts, and conflicts can turn into hatred. E vea ngai mea lai ki me whae aua, yele whese se inga, whikenga inga. E umai aranga, wei ua, wei mari ingo, wale koe fia vai lesi vaenga. Wo fe vai. Stau ia leo le upulan tauta noa i le whaelonga mo moi, taua ma misa, na, ele ngā whanga ma meo, lo keki e fe avea i solo ia, i Iran ma Amerika, le ai, mwhai fo na tupu i tono maftanga, tupu i tono maftanga ma kulupu, society. O le ala se la pta inga mo i tātou. Anga il whaati tele la meo leanga. Tātou wa ai el tele o teimi nei usum tu wa fine. A uni ngalo yatou, ya di tātou. E tupu tele lava la meo leanga ma leanga sale la lagi. E tupu. E sa ala asua ma lia la meo leanga i tangata. Tangata sa mātango fie le ola wha leanga nga sa iai. Sa alolo fa ile tua. A o lea ua. Te a ese. Fai le tu ina naunga o le langi. A oa mai oe, oa mai i tātou.
o le tangata e tu mau on sai. O ia lea e whao leina. E pe ona whai mai e Yesu le whai upo e suma le toru. Whai upo anai so o ai mta upo e suma le wha. A o le e tu mau se ia o le ngā taanga. E whao leina o ia. O le tau te pisa le whao leina le teimi nei. Whao leina, whao leina, whao leina. Ai te lo le whao leina e count. Te lo le whao leina e whaitawina. O le whai atu leo Yesu ia te oi lumo o lona malo. O le whai tu toa o lona malo. Le au na le ia mo le wha maoni. Ulu whale mai e le fia lo wali. O le a, wha mai o le tu mausi o le ngā tanga. E whao leina. O ai pisa le tangata ua whao leina, o whanau fawina, o sui. Mana ia umana mea. They are all great. E kako pisa i mea ia tātou te ia te milei ma. Mea o tātou whaia ma. Tātou tau mwhai le se me le anga il tau whai le. Ai a whai ai le tini i le teimi e whao leina moni e altangata. Whao whale le malo ke riso. Ona mau leo mea o mau suntu wa whini. Whatusa mai e Yesu i aso nei tātou te i aso noa. Nai ei nā ele. Ta upu lava lea e le tātou tala noa ai. Whai upu e tolu ono. E o le fast food. E o tolu iba. Nai whai mai e Yesu e pei o aso noa. Aso muli ma aso e ngatai. E aso noa. Whai mai nā ole a ai ma whaavanga. A ai ma whaavanga. Te loa, o le fornication nai whaatata, o le amio leanga pole. Le tu mulilua mo le tu whaitaanga nai te utala mai ai. Me umana nu tupu le teimi o noa. O le ai nai ei, e le na le ai fo i lunga lau. Mo meo whai ngā poula, o whai ngā paki, o whai ngā siva, o mea umae. E a fia ile ang sala ma me uma whapena, a ai ma whaavanga. A ai ma whaavanga. Feasting and fornication. O lono wingo, o mei e tau no tātou loa, tātou so sola e se ai, mātala ma o tātou, wa ai a ngai, i le tā ua o meo e wa ai ma o wa ai whailonga, i ono tātou so sola e se lea. O le si whailonga tātou fia pa i ai, en le fiafi, o le toe whatula i mo Israelu, the rebirth of Israel, the nation of God. Whaiwa tolu lua tolu na whamai iau tau loa, mai tauina le whata oto le mati, pe a whata a tupu on tā tupu, matala mai o na lau, tau te loa ai, wala talata mai, tau sanga vevela. E whapea fwoi o tau pe a o tau loa o ia mea uma, o le mati, o Israelu, tau te loa ai, wala lata o ia, ua I whai to toa, lava, lona toia fio mai. Mai lava I le whengainga tua I le tusia te nome mta upu tolu se fulu. Whe moe o le lima, ia po le mta upu a toa alna. Na e toi wha mtalatala mai ai au ili mai ai me ta o le whengainga wha Palestina. Whengainga lea na tautala ile tua ia Abrahamo. A o lea na mamoli mai pe na wha tino ma wha taunuina ili teimi o Mose. Ai sa Mose le la alu e ave le nuu lea. Ai o le nuu lea mai ai kupito ai Israelu. Le la ave le nuu lea Palestina. Nuu o le tua o Israelu. Le wha ingo Palestina. A le whengainga lea e whamtala mai ei. O le whengainga ta o le the Palestinian Covenant. O le whengainga e whaatatau I lau whanua monia na ave ia Abramo. Lau whanua o le nuu o le atua o Israelu. Na i ngā te utele nome. Ai whaitau I le matau matosfuru. E toi wha fo I mai le atua lo na nuu. Walo ia fo I lai le profeta Eskelu. Le meo le atupu ia Israelu ia so mulmuli. Ai le toi e fio mai Yesu. Na i le Eskelu e tolu. Whamai upu na i nai whai upu. E whai atu fo I lo nuu. O lo whapeona whetala mai o I le li o Iova whauta o le au aveina e le whanaunga Israelu mai nu ese o le a lātou wō I ai. Ma o whaapoto ina mai lātou ai lea I tū ma lea I tū. Ma o au mai I lātou I lo lātou lava lau ele. Sairo e se kelu le whaalinga. Ia I lunga o le ngutu o le
o le waitafe po le awai Papelonia ai loa ai le whaalinga i le nu o Israelu. Me o le ao ia Israelu lumanai. Whaatau ia Israelu o le whaalinga e whaatau i ponga iwi mamango. Me o le atu e whaatuina mai tuunga mau. E toe o mai whaatasi ai o ponga iwi, ma toe whaasoina i tino ma ano, ma toe mau ai le maa nava ola mai le anganga o le atua. A lo whaatau ia Israelu. Isa, sa ta apele nu o le atua. Mai ale ti a fitse fulu e o mai lava i le tasiva whawalo. Sa ta ape, tu ti a feiva se lau, tu ti a o le a feiva se lau tau sangang ta apele nu o le atua. Whaata ape e le atua, o nofo sole lau langi. A le ua, toi o le teimi e toi whaapoto puto i nai. Punga iwi mamangu sa ve Israelu se nuu sa le eise ola. A le ua amata na toi ngase se le nuu o le tua e o mai lama le teimi nei. Since 1948, the reinstate of the nation of God. Toi whaatula i mai Israelu. Manatua il tele skola tu spaia, o se whailonga lea. O Israelu temini, o se whailonga e sili o na manino mataua. I le whaataunuina leo folfolanga, o le whai ungo pol kalame le tua, i le lolangi. Amen. Na. O Israelu la, usum tu wafini. O le mati. O le mati leo ua. Nena ufaitauina. E toi tu tongo mai o na la, e leo ni fua, not fruits. A tu tongo mai na, o le ata tupu mai o na lau, i o na oso mai lo leo lau. Te mi tonu lava o le spring. Toi titi tatu o atu le spring. Se tema Oktober, November, vai temi o le spring, vai temi tonu ana o le soi fuanga whale nganga le tatu te iai. Ua lata mai le tau vevela. Mai te vai aloa ua matua mātala tala ma ua iloa mai fo ma fua le matinga iloa lea. Wo o mai lana selselenga. Ai fa mai la. Ai vai a mea ia i tā tupu ma lau o le mati wa mata onto i tā tupu mai. Na iloa lea. Wa lata mai le taimi lea matua fua ai le mati. Le ringa o le taimi o le sama. So the harvest is near. It's coming. Our signs here o le mati. Mea tātou te vai ai, ai maise Israel, wala, o le tautu e tātou tupu mai o le nu o le tua, matana fua mai, matana tu e tau lau siusi mai o na lau. Il tau sanga tasiva whavalu, ta ape ele nu o le tua na a leono, se lau lima se fulu afe, tangata sai ei tu tonu i uteia. Ai o mai ili tau sanga e lua afe, lua se fulu wha, po le lua tau sanga teluai. Ua fitu tesi male valu miliona tangata i uteia o lau ano nofo i tutonu o lau ele o Israelu. Aisa, o le whianginga lea wha Palestina i lau ele ngata e koe rikava tangata, te mai tangata mo le maa lo ke riso le, ta pena e mo le maa lo ke riso i le afe tau sanga o le millenniuma. Ai tu e maua e mua lava ona maua lo lātou lau ele. Na la wala te le valu miliona le te mil nei le lopo who knows le lopo ai sa o la lava ile ngata o la uto e fanau ta tupu le mati o la lava e fo i ale nu te mil nei o le piliota e ta o le regathering o le nu o le tua to e fo i fa te nu wa ile te o te nome le na ufai atu ai mta pu tors fulu to e fa poto ina mai le tua mai le nu ma le nu i lea matamatangi, ma lea matamatangi. Toi whafoi e le tua. Oina whafoi ia? Foi whafoi ia e le tua. Na uma le tau alona lua langi le te siva whaalima, ai te te i tangata. Ua tali le tusitar sanga po le application al tangata ngia Palfoot o le secretary ale UN, Nat Britania. Avel tarsanga. Ai talia i United Nations. O le tarsanga ina ia toi fatulai, toi recognize Israel o se malo, o wa mga leise fua, leise malo. Pule e fa solo a koi malo, o i foi o Mosalemi, le nate mi umi, afe,
Malu selau mon tupu tau sang. Koe ki a feiva selau tau sang. Nau ese ele na sasa i ele tua lon nu. Alela o toi fo i ale nu o le tua. Toi fo ia. Ma o nei mea tu tupu le teimi nei tono Israelu ma kasa. Se te teitai fo isi teimi o no lo ta lo fo i tamaiti ma tina ma tangata innocent people. Ae matua e o tatu le malama i por karamele tu. Awa lenga lue le tu. God is working right now. Ilea, ile toe fa apot poto ino fanua o le nuu. Fanua. The estate. God is doing something today, working through many ways. Ina ia toe maua mai fanua. Tasi iwa ono fitu, e ui lava o le tasi iwa whavalunga reinstate a ia Israel. Al tele iu fanua ele o ele pule a Israel. Ai ele tau ana tupu le tasi iwa ono fitu. Nai whai ngō le 6 days war. Na tau ai ngau isa la elua. De ise Amerika le ia masisi anga sosoangi a Israel. E ono i aso na whai ai. Ai ono fo ia tunu umano losia o na tua o ia tunu umano solemi, Mosalemi. Na tau ma Israel, na ala na tau. O no fanua. Nal mena tupu, suipi ai na Israel. Tu e maua i Israel le te le isi fanua le o mal te mi ngei West Bank o ele ngo isi le haitinga o ngalo ia tau le ia ngo le tele o vai mea po lau ele na toi maua ma Israel. Ono le tau le na le te siwa on fitu. Aisa, o ngā e fua le mati. E o mai la le te mini. Keep an eye on Israel. Va ai matato va ai ile nu o le tua le te mil nei. Aisa, o isa la ero le mati. Fa mai hose le iwa, mtaupu iwa fa sul sa o maua Israel e peo se fui vini le vao. Na o iloa o na matua e pei o lua i mati le mati e fato a fua mai. O Israelu la. Tau tala le mati. Tau tala ia Israel. Tau tala le vini. Tau tala ia Israel. Sa iloa la ele au profeta. E mese la fo Yeremia. Yeremia mta upelusu malfana i ele tala. Na iloa na faari me ele tua ia Yeremia. E longo atu Israel. O le fanua. Po o le mele i Israel. Fa mai na iloa i ele tua o mati le lei. Ma mati leanga. Fa mai lea. Na te toe au mai mati le lei. E to to ina. Pa e fai tau i ele fai upumua mua mal fai upulua o le ono mta upu Yeremia lusu malfa. Na te toe au maia mati le lei. Ma ia to to ina i to tonu o Israel. Mai fai maila le fai upunga mulmuli. E le ma fai o na toe lia ina. Nobody can uproot it again. E le mfai se si koe sei. Aisa, le atu toe le tua Israelu. Yona lava lau fanua. Ma fatali e loina. Le fio mai o Yesu. E fatau nuu por kalame le tua. E ala lea i le malo. E la vea ina i ele ngate la vea ina i Yesu le malo tangata Israelu. La vea i le tinu to la vea i le nganga. Tau i amaketo. Ina foi o le ata pena i loa le nuu o le tua. Mo le malo o keriso. Mo le afite usanga. Ua maua i mala manoa nu ese teimi o le alofa tu. Noa le tātou te ai. Tātou te ulufale ai manu e le ito e li liu le tu e lona nu. Le mo le tātou a manoa le te mil nei. Ese la le tā ua usum tu a fene. Aua. Tātou wa ai a Israel le te mil nei. Tā hua. Aua ne i misia i tātou le whailonga lea. Le sain lea. Israel o le mati. O lea e tutongo mai le teimi nei. O lea la vai tātupu. E malosi e iei a le teimi e matu. Wa malosi e o lea. O le teimi o le sele selenga. The fullness, harvest of the nation of God. Le nu o le tua. A o hala ni mea. Fai o le tātou vaenga i le mati. Ia Israel.
Ani mea lo pupuni ai po sa ai, what are some of the things that blinded us from sighting, from looking and take notice? Ani mea pupuni ai o tātou mata mai lei loa. Mai lei loa atu ole mati le po Israel. Mua, ole loto le teltonu, loto a amu, loto faitio, le malama. Pe ona i mea na, ma le tele o le whaalu o tātou teimi e wha mua isi mea. A ua tātou le iloa ai le tātupu mai o la o le nuu o le atua, le mati. Ma oso mai lau o le mati o Israelu lea. But we are so occupied. We're occupied, we're so engaged in the things of the world. Daily life. Taimi o le tele o le o langa mara soi fuanga o tele mea e ave e o tātou mata. A o tātou lewa ai i perfetanga mawalo anga o le tuspa ia. Ma le moni o mea e tulai mai. Ma mea lo tutupu mai e tau ono tātou wa ai ai. Mo tātou tā pena loa, sauni, tā pena, wha sao, mantua tātou upu e tolu na amata mai ai, tā pena, preparation, reformation, and faith, hold on to your faith. Amen. Tātou se atu lea ilisia tātou whailonga. Na tātou me ianga il tu se Danielu. Tau pe sulua lo il fai upo e wha. A o e Danielu e ia e pupuni o ia upu. Ma wha mau whai longa le tusi se i o na pō o le unga. Aso nei tātou te pō le unga. The last days il wha Britannia. Wha mai e whetau whetuli ai tanga te tō tele, tupu tele foi le malam. O le whailonga lea, o te whaingoina wapea. O le tupu o le atamai. The rapid increase of knowledge. Langa o le whamai i, whamai tāni elu. A ua e loa le whaalinga, whamai na e tango le tusi. E le ngate tapuni, a e toi seal, tapuni le tusi. Na e tango la ia le fusi. Whamau whailuinga ngale upu whamau whailonga. Whamai tapuni ia upu, ma whamau whailonga le tusi. Until the last days. Se ia o na pō o le unga. O na pō lau le unga le tātou te ai. Meka o last days. Mai ai le aso le Pentecoso. Na fio mai le nganga pa ia o mai o na pō ni tātou te mea ka o last days. But especially this time that we are living, taming a tātou te loa. Ia, wa uma le lua awhi tau sanga talu mai le Pentecost. So we must be getting very, very close to the conclusion, to the finish of everything. Who knows? Ai whai maila, se ia ho'o i o na pō o le unga. A ho'o la i o na pō le unga. Lono winga e wha, se i ho'o anti o lono winga, a ho'o i o na pō le unga, ngai lo lea. O le mele o le atupu. O mei e tusi tu tonu o le tusi lea, e lei loa o el teimi lei tāni elu. Sorry, Dan. That is not for you, not for your business. So please don't ask questions, just close and seal. Nanga o mea e le fitaui mo o el teimi lei. It's too early for you, Dan. O mea mo teimi ngai tātou te o lai. O la le mele tau te vai el te mi tātou te o lai. Oka le tupu o le mea le poto. I mean, not poto, not wisdom. Al mea le malama. Tau tia. Tau tia le tupu tele. O le malama ma le poto. A mata mai teimi o le tangatangi o Alessana le sili. Le mele tau o le ata mai wha scientisi.
Whai ei mea o mao mo vai fitu o le biology mea. Ma le lo langi ngai tātou te o lai sum tō whawhine. O le alawa kako ke o le lo langi wha e leni. O mea o universite o a onga o so sa ieke ele o se mea Roma langa o Roma i o le ua mea. A o le ta e o mea temingi. Le alawa e fo i influence tātou i le atamai ma le poto whafo mai, poto whasainkisi o mea o mai anga sau le atamai. Le teimio e leni. O le teimio e leni. Le tātou te ilo. O le tātou te ola le teimio nei le mea o le atamai le waiai. I le poto, i le pentala, i le mafofau, o mea e innovate tangata, e whai le mea ma le mea. Amen. Fausia o mea su e whasaintisi ma le poto salalau. O aso nei, te fiolai. O whaamawina e whātesi ma le 5 biliona tangata malanga i waalele i tausanga te tasi. E a matau lia fwoi tangata e no fwoi le lau ele te minei e whāt e walu tesi ma le 3 biliona. People on earth. O le whainu mera o tangata ua enta i mo meo computer ua 5.8 whaongaina internet. Ringo le ongo sulu walu pasene o tangata o lolang. Whaongaina ia le internet aisa. Ona o le poto. E ofo, o le computer leo ke laptop leo e sa whaasanga mai o luma. Wape ngā voe le fionga ya teito. O le atamai o tangata. Oka. O lau mo pili. O le atamai o tangata. Aso ia ngā ke le fongi bili. Voe le whakabili lo lima aso nge. O le lupo la lisi mele la so me mo le telefoni. Aisa. E grow le atamai. I le lalolangi. O som tō whawhine. Amen. Ya. Kele o ngai mea fau. Sau fo le AI system le sau. Oka. Kiri ele sao. Sao ma le malama. Lama o le lalolangi. O som tō whawhine. Mika kia. Oso ia. Oso ia. E ama koe pe o senturi sur fitu anga sur walu pe o sa la langi fa kusen mo sol fangua. E mo e alu la koe. E sa le senturi sur walu ia pe o sa la lo train ma la lo cavale. Sa le senturi lu se fulu ia o le valele. Wa makanga. Wa ma la senturi le o ka koe. So le o le lo kekil. O le lo kekil le sa me lo fa kun mo le fast. O le fast o le lo langi. E sawa le soi fuanga le utatu te ai. O le sawa le soi fuanga. Le tau tala mai ai le maule tatu whaitauina i le me tau o le whetau whetuli i o tangata e to tele. Mai tupu tele le amio le anga. Tupu le lama ma le whetau whetuli i o tangata. Increase knowledge and movement. Ngai oi o tangata. E whai lo mai ai, o le langi nei u tātou oi, o le langi sa ili tanga tele ata mai ma le lama, ua tupu tele. Ai te loe alana sa ili tele o tangata, po le ale mea moni. E le ngate sa ili o le ale mea moni, a oi e sao, a oi e le leilana mea innovate. Lana me fai mo le me fauna te faia tele ai mea e fai. O le sila me le tatu te iloa ili sawa tele. Lana le fai mai whetau fitulia i tangata mai lea mea ma lea mea. Te longa te utala ili ma. Ona o le poto ma le ata mai wha le langi le wai ai. Oso ia sa leini wa alele. Oso ia nga o le wa ai alu i lalo. E mwhai ingwhi maa nga i mai lea land, nga i lea land, inland nga i lea atulu. Ane mele ui ai. O va alele pela no foi tauina mai lunga le fa maunga le ele ma fa te si ma le 5 biliona tangata e malanga i va alele i te usanga te tasi could be more mo kele mo ngaka o foi ngofia ngana ku ile mea i sa o foi ngofia sa o va alele ne potol tangata malama tele o le travel tele o tangata fe malanga ai sau ile mea aisa le fai mai a e whetau whetuli ai. E le ngata la e whetau whetuli ai tangata e to tele. E lo tau tala la e tau whetuli vai.
al me le feo ai se malanga ai ai lenga tele e se malanga ai o e tafa fa o istangata e ala na feo ai e se malanga ai ono le sa i linga lava po le hale me sao o le hale me tonu e alanga o tangata i le masina e alanga o tangata i lunga i le bate te ama sui sa i lili investigate find out what is right and what is real malale me moni amen le malam lamo tangata sa le lo te ngisi le masina sa le lo ke ngisi si pangi ala le melo ye se pe ala feo ia ku sa mol mele ye kaka o fai malanga o ye malanga wo kai kolu masinga yo le poto le wo ye mga kia ana fa tele mai il fai ungol sentui lu se fulu anga il sentui lu ful tasi le ta tu el temingi melang o tu sentui lu tasi le ta tu te ye o sa ala lo langi ngi mo so fuanga mal me uma pe o le o lo kiki fe o lo le lo valele o ai ma sau ma o le lo kiki ile lo valele e ka ko kele lo pe si me si le ku sa ngai lo kiki le la sa uli si senturi pe fa yo el tato so fuanga senturi lu sullo to ese la o zum to va fine le ta o tele ai tato va vai o tupu tele le atamai a le atamai foi le o tele na le anga ai tangata o tele na le anga ai le lo langi le atamai le ele le atamai don't take me wrong ele le atamai langa o le atamai e fa e ai na ai tangata ala na tuli tato fa na o le aonga e mau le poto mau le lumanai ai tilo o le atamai le o destroying o tele o tangata langa o mau le atamai a sona fa vitauli o le se poto e o ngalo na ole solo mona ile tua e a mai le loto matala pena uta o vaso le tene ai tango ile tua au mai le poto langa au mai ngale loto matala if God only present only the discerning heart then Solomon is going to be in trouble but God knows has to be balanced como fa pa lengi le mea e a mai le discerning a mai le understanding mai le knowledge ai awang e misil poko mai lo le tua ia ona ua e ole mai a ja ua ele ole mai le ola tului ua ele ole mai a ja te mawa ainga ua ele ole mai a ja ile a fo ile mamalu ole la au te avatua ia te ole loto poto male loto matala ole mela wo kupule me fora le ua fale kongo isamo onga ua vilvil ka ia ka ia longa poko malonga tamai a ua ngalo le tua ua ngalo le poto mai le tua alo al tangata i lona tamai la knowledge a fa e ina le tangata ono le mengia le knowledge ai mo le loto fa maulalo oka te lo e a tili ona fa e ina le tua ai a fa mo lunga i le poto mai le tamai le ia e tilo e palasi mai la lo pala i le ivane la fa funga e palasi langa e masenga fa ile proverb le if God promote you nobody can demote you but if you try to promote you then God is going to demote you atom foi tangata ave ye lunga ongo lok feke man fa mo lunga male fa visit como faia o e pusa o e lunga na kango mai lo le tua o mio ilalo ai a tango le tua e ave lunga le tangata po ai al tangata e te mo fai toso ilalo ele mfai langa o le tua le promotion le tua ai a fai la demota to le tua ka ko ki pala ila va ne ala fa funga e palasi mea paku salalau uma e ja langa ua wa mele tu fa maulunga wa for salalau ne pkani sa lenga ia pa ai mo povi ku kupu ful kingo ai ma manu ai sa mo fa maulunga e fa tu le tu le wa tu ia to el te ma ai nga mal malu ona o fa nga ina o e sa salo no
Ai uma sau ko inga I luma o longa palace lisi kai hawa mai, o ka pele o au eanga. Wai vai la le vave kere o le whamonu. Ele o au eanga. Nga o whaia ngei mahalo kele. I lo mamalu ma lo makaukia. Whangoa lo le tua. Mai lo le tua, ia waifi. Unga ia le tua I lalo su. Aku kako kamo nepkanes. O le almo iai. Ma, ia ua kakangi mai povi ai o maa mai nepkanes ai tua. Aisa, whamolunga. Apena umal me le wela langi. Tupu le atamai. Tupu le ilo. A wale iloa e tangata le tua. Wangalo e tangata le tua. Wale iloa e tangata ava I le tua. Ma nei e o upua le tua na whai atu ia malaki e whai atu lana whisiri lona nu. E zia, ua mai o staulanga. Wale iloa e le e o staulanga ma tai o Israel. Po ai le tua. Wa avea le vi inga ma le atamai ma le mamalu ma mea wa whaade ne e tangata le o staulanga. Ma mea wa pai e le uri e whaile lato ngā luenga o lea o le siaki le lei o manu e ave le taulanga I le tua siaki pe le o ngi me po ngi me leanga po ngi me ale me o mai a tangata le uli ia kau kule mo el fengo lato ngā luenga o le wha maoni o mai a mai pas ya ave kulonga whaka asa ule tua wha mai a malaki whai atu le nu o whea ni o wava. Where are my respect? Don't I deserve an honor and respect from my own people? Wa vaku le mamalu wa vatu I elta mau ainga wa vatu I tūlanga ma tō whinga o staulanga me uma whapena. A ule whai whalele esa. E steimi whapenga I tātou Samoa. Wa kele le ka mai, kele me wa sa ilo ona le tua, sa ilo whai taulanga ave le kale sia, ave le whai whiau, ave le sfulua I whai mea uma whalengang. Aino ona maua o mea o le tino. O nga maua o tō whinga ma tūlanga ma mea o le langi nei. Ngalo le tua. Le whai ngā ale whai lau taulanga, ale whai lau sfulua I po a me whai I ngoe tau I le lotu ma le lotu ala tō whai ngā fua I tono e kālesia. E el teimi wa ele whai ai. Ai whai mai le tua I atoe. Sole. O whea ni o waba. So mai leo le tua I malaki. O whea ni uawa mai o tangata. Mai leo le tua, wau tau au mai a mea mamai. O manu pā e. E whai mai e li taulanga e a tau. O whea ni uawa. Ia, le iloro la os kaulanga ngofisile kui e malaki. Aisa sao le le tua. Aisa tele la tamai, tele le poto. Wale ava I le tua. Usom tu whawhine, tā ua tele, lo tātou wawa I le tua. E imana isi whailonga o le toi whio mai sue pe o le alu o le tala le lei, ngai le whai pa su wha. Mai a tātou tala, I atu le nei tala le lei o le malo I tuli manu uma o le langi, le tupu le teimil nei. It's happening. Le o misionare, le o tangata e tala I le tala le lei. Lisi le whailonga le o tele lei e teimil nei. O le tala inga o le tala lei. Na mata mai al au apostol. E o mai lava e tātou o tātou o lo wha ua wina. Ma ua avea lea. Ma wha longa e matua I loa ma tiltila. Le lato le fio mai Isu. O naisa, wa alu la tol tala lei. A tono e tele alu, a te fsoswani il au missionare. E o le alu ale media le terminal technology. Whaonga le tua technology le malam lama ma le porto. Pea no vet, o le porto, ma le malam lama. O le porto mai le tua. O le tua no whaia computer, o le tua no whaia sakelike, o le tua ngā lenga mo whaia na e whaia tu lau launga I ai whaalongo mai Amerika. Mea le tua. Au sana ponga. Ngā whaia le tua mei o technology, ma mei o Facebook, mei o mo whapena e aveila na tala le lei. So le o whai ma me whai ka kala I tangata. O whai ma me misa ai ka ngaka Samoa. YouTube o a fo yo. Me uma aia.
Me o mai available te mi nei usum tua fini. O le poto me le tamai na avele tu le tangata whaia. Isa whao ngā mo lantala lei. E o ai I tangata ia mosalemi o ai me pong sa e luatu ai le upo le tua. Nenga e se lo fia whao ngā me ia I launga. Te launga mai lo fale, te launga mai lo pule la. Ai lai wha longo mai I tangata I Australia, Samoa, Amerika isa le whao ngā nā le. Whao ngā te tau. Use it wisely and make it for the glory of God. Ia malesi, sa wanga o tangata Kirisiano. Nai sawa I nā ele. Whai upo iba. Me sawa ina o tau e tuu o tau tangata I whale pui pui ma. O lo sawa ina Kirisiano le teimin lei. Usa mtua whawhina. Le sawa ina Kirisiano. Ele upu ea mai ele media ma. Baenga I o le Fox ma. CNN, ele upu ea mai ale me tau no la tu whasa lau mai. Ai pu e mai la pisi. Se tu lau. Pu e mai me le me ke le la tu viewers. Ai te tau ngau e pu e mai missiongale. Matangata Kirisiano lai fasioti mai le me o le tele Kirisiano lai fioti mai. Sawaina ono le tala lei. Le sina whailonga. O le wei nei. Tala tu tatu leina. O lau mai. Ia whaunga. Le tato sfuru ma le tolu minute le toi, ma waso so amno le teimi o fia walau mai le tato telefoni masani tolu fitu tasi lima I wa tolu sa tato walau momua ta alofa poni alfa Antonina o ya tamua le tato talo alo lava ya tortina ya malo ho fa malo si tato por kalame mo le anga fa tai tele tu so mata o fufoni tu la le po fa marama ina o fionga le tua e moni ai le aise me e moni au sau no anga I me au le huise me au fola mai le fionga le tua e le o tau nu te o nei fola ta ua I te mi uma ta tau mafta mo le tua I le anga fa tai poni mo me uma la e o te ho nei ta ua le pot e moni au nei mea umarava nārana mai nei mea o social media ma mea I o computer I whao ngā te tau I a peta I la ua le whao ngā te tau le poto nā mai le atua ua I ser me o whai te tala I tangata ia a le anganga I o whawhitai I le whai titia I tātou pulkalame le vai aso ma le vai aso I anga le atua sanga whakua pea le soifua lau le lau sunga ia wala wanei po kalame mana ia alo fatu mo oe ma le ainga falitua ma le no falo ia pe fo le sunga ia taitolo tu ma le foe ai manuia to e tai mi nga luenga nei po to fasa I ia te tele lava e tole tina Antonina te tele lau faso mai alo fatu foi lau leva iaso ia fasa fua talo fo le tatu lau talo fa alo fa la shunga fa venga alo fa to te male au wa mai o doina le la foi ora va sia manguia mai le di so fu mo la ia le on me si di uma so vo mi se ko finga Antonina ia e kusa uma koinga le asa ukala fa ia pa me wa okay ki fie que fa longo il por kalame mai kauma ia malama mai se me ka ke malama mai la nganga por kalame ka u fonki ile me nganga fa ma ka ngo ia ile o malama mai ile me awa ver ka ko por kalame ma la sa mai e fa la ke le malama mai do ma ngo sa nge ku sa ka ko fo longo fa ngi vai ka ia maru fa lo lava fa muele ko era sunga pa fenga inga fa muele vol fer ko mal ngo fa lo ya mai to lo ko kariwa ko ngai po ia nga maruru ya lo kom fa ya fa wa po kala me ngo fa mamla mango singa lo le ia o le so se ne ku le sunga konki aftai et ol tomale au aftai lo fa so ma tango fie lango mai fo tato nga luenga ia alofa tele atu fa mniele tu tu felo ile vai aso ia ko fa ia so fua aso fua konki talo fo listato la talo Raponi oi te talo fo ya kop
Ia. Alo la soi fu ya tu ele. Ese era unha conga como se non é poi di. Poni ba que fa cairo sunga poni mole ko paso. Malama eu ko tau ko fa longo foi ka ko a poca la me lava ya so e me verso ku ako ia so o mai e ni vai ya. Ore se ka malama que le cucina le farinha. Ia. A po ve o fa malama manga ia ma ko ki ko fa longo so. O malama ko que le malama a mera nganga le ri foi a kai kara I no foi fa mana manga kusiria o le fa ri o me la ku me o le o ku ia le tu e kai a pun ko a ka mo fi so le a ke ku ko kai e ka lo e ma o ka ke lo ia ke ai foi meu ia ka pe e ia o me ai le ko monila da o mai nai tarnaki o fa solo foi anga mafanga so ya la ko le ai se mo mo o fa solo fa mafanga ma da tiri fa se nei le mong ah na ko quero que bom kai que bom pa o kai malo Jake ya boni ka wa sa ka polo ira mala ka polo le so le vai la ye ya o ba ko que la au mo me anga e ese aso pa te tele la val mai ko po alo fetele atu ya me se wainga ya God bless fa ya ya nai mo la no e da to minuti toi ya vala mai wa le fo fai wo I el tato ma engale o fai longa ni ngalo ya to el ta u tele fai longa ye e tato te ye ni vai temi na ta u le ta u tele la woni o tato manatu o emonia o le fa tau le tele o nei mea nga el fitu te usanga leo Israel le vai samul muli le fitu usanga leo ta uso ai la le wingo na fitu te usanga ya tatou le tatu te ola le te mingi a le tatu te pangatia tatu te wa ai ia lu sau le tatu wala talofa tatu wala talofa wala usura pongi talofa oile sa no tui ya ui alo lova sui fu ya ese le mai le por kalame de fia pini la usura taila le melo falongo kuya I le fu sui la falongo ni e por sau man ko po le bakisa ka usa ku Yesu wa la malanga po le ya tu ko makki le se ku fia u fia ka ma pale alo pa no ku le ba le makki le la usiri ka wa le ya isa la yo o le la pa no le ka ba yo le makki ele pega esa ngola pe mi uro le makki la ko ya ba po ngoi isa la we ngo po isia ku wa wa pia la pa ku ngal sa ngala su ya al ke me la ko fe o le makki ko fe ka ku pu mai ya lo vi la ko ma yuma po ngoi isa la lu de ngo po ia ia mfa poto tu foi le no o Israel wanga I o la tu la balo fonu tanga te ta apel lo lang ia vai le manga yo la manga ia ke ni po la pa lo long o ko po pe o le makki ga pe ku e de ale o pa nge le por kala mer ko inga ale sungala o pe pe o le makki siringa ka o le makki le sua po lo ye sua po le o isa la ya e o kai va po ko mai yo le ri le ma le se yo ia la o mai uma I le me la e o le makki la ka po ka ko po mai le makki ya man ya ho ma ngai pa pe kai o ni wa mala mai po idea e wa le wa ka le wa la ban ko we lo pa lu ya I Amerika lo bunga de se mai sala e lo mo le mele ngi de spai ga sala le yo le pingo mo fere mere ya ngai le pingo ga pe sala e alo pa go pa pe sala le pingo la ko mo pa pe lo ngi ka si de va ngai sala e lo wa no kwa lo la ba ka ga o mai la mai si la le makira sala e le la ya ia ko kalma la mai fa te kai kere po ni fa te kere la mo po kala mengi piapi ia pa mo viene ko la sunga male malanga ko men ko puhalo ko la malanga ia le ko wa wala
Aftai tui, aftai le faso mai. Tele mau tele la sunga wa foi po kala mole pui vai aso pele lo pole ku ai mang ke la sunga mo ngi vai aso. Aftai alo fa foi, tau tu fa le vai aso. Ya fa se fo. Ah so fo. Ta ua foi le ta ua ele sunga ya tui le fetu ina le Yesu le matil te mile no mai petani el fale o la salo. E o le malu vai aso muli le ole. So foi Yesu fa sa te o le so na free. A le fetu ina le Yesu le mati. E fa valo anga foi, e fa te tau ya Israel. E te matau foi o le Israelu sa tau no lantou taliaina Yesu o le lantou faola o le Mesia mo le lantou tupu leo le faatali. Ai sau Yesu na lantou teina, lantou te le taliaina. Le lava la masalo pe to lua pe to tolu fo yaso alu Yesu le sa tau. Il taimi le ana fetu o le mati. A le lava te ea Israelu ya Yesu. Wala tu le taliaina le sau le lantou Mesia wa leva ona faatali. O le sau noanga la Yesu na faile mati. E pei o lai faile mati. A o lai ese ngangana faavalo anga e faatau ya Israelu. Wa ele fua mai. You are barren e pa oe. Wa le aise manuio ya joe wa ele maua se fua. Wa le se fuata o to ya joe esa. Wa e te eina low lava tupu. Ai lenga teilea. O le fo ua e sauni lava oe toe fa sa tauro. Ma toe fa sioti. Ia low lava Mesia na fatali. Lea lava lana. Talia fo le vai aso lava lea lena sa no a Yesu. Tangi Yesu ma sila atu Yerusalema fa mai. Talo fai le ai. Ai sa ui loli lei usil fie le Yesu le mea le a o ile a ai lea. O le a faa tafuna ina e Roma istemi. Le lava lana tupu. Ne ngatala o Israelu o le mati. Le ana fitu o Yesu. Aisa o le la o le mala ya Israelu. Le ana faa taunu ina umane mea. Ile ti a fitse fulu. Ina ua luatu le tai au e ngoia tito. Mai Roma. Mai Yesu sunu ina le ai. Na matauria o tolu sul fitu na tau sanga talu na maliu Yesu. Wal ti a fitse fulu. Tolu sul fitu tau sanga. Talu na maliu Yesu. Ai fa taunu ina. Mea ia na sau noa ia Yesu ele ngato le mati. Ai fa pena fo ile ai. Sunu le ai. Ta lepe lalo le malu, ta lepe lalo ia pa, sunu le ai, alal me utupu ia Israelu, fa ta ape lo langi atoa. Lena uta ua. Ta ape male na lena no nofo solo i tuli manu le lo langi. Lena fa to ato e fa a e lava ina wa uma le tau alo na lua lo langi le tasiva fa lima. Ai fa a e. Follow fa a e. Reinstate. Ina ua I oe whaatasi le United Nations mo na taitai uma. Toe avatu le stete o Israelu. Ma toe acknowledge lo na fua. Al mesa Israelu sa le se fua le se malo. A o inale na toe amatai na toe fotua ile mati. I ona tatupu. Tatou talo. Whaaftei tele le tua. Whaaftei te maa. Aftai lava I nei fiafi ma le amnoa ma tu talnoa ma whasoe la upu. Ma tu talnoa I nei vai aso e fia I le tua I whailonga. Ma tu vaia ma tu loai walata. Walata mai. Le ungo mea uma walata lo tu e fio mai. Ma tu loa ma tel tonu le tua. Te leo tu la fo ina I mātou. E whamanatu mai mātou. E le ngata ina I o mātou malam lama iai. Whalongo ma malam lama msu e atili. E mātou tā pena masauni. E peo na mātou a oina mai lau whiong pa ia I nei vai aso na mātou tano ai. Te talo whamanuia I au tangata, whamanuia le tua, ia I lātou uma na mātou whalongolongo ma mafuta nei fiafi. Ia I au manuia whale nganga, manuia le tino ia I lātou uma. A matatu nei si I au lava. I lau to e fio mai. Ia I au whamnianga ia I mātou. Whamanuia le tua nei au nanga.
le tio Samoa le ngata o le pulenga a me se fo lau whainga luenga. Whamnia lau o one a te tolo tulai mai. Whamnuia ia la to umo ngā lue le nei au onanga. Ia o Yesu le nei po whafteitele tama. Amen. Ia sa amor tato por kramen la tu lau penga le loto le nei fo ia song fua. E il fa moe ia o le a tato toe whiloi foi. A mata sisi a tato por klame a mata fo. E le vai as fo pe au li atu se ola masa malosi a nei taimi ia ola auto aunan lei poni fonti fa soi fuia mo nei taimi. God bless you all. Slava fasu mfitu ila pati o tulima o tuluma. Watu livi inga ile tua. So we are ina pati ya o tulima. O to onu umala malevi inga. Wa ia alalanga tuia ile tua letama. Alanga baleleo olisa oloto sana.
Na pati o tō lima i le ri si whangamali o pāsta pori pōnti ia o pamai ato i lava lana pōr kalame i lana pese mātango pie io e a tātou bin pati o tātou ao malima i le ri tari tonu e sira mai lama le ri i le tātou bibi i atu i a sauma leo pamai a le tātou pōr kalame tū leo penga i le loto ia o loto pena ina lava e pāsta poni pōnti moli pamaronga whāptai ia pāsta mole pena ina nei pōr kalame mātango pie le u pole ola le sulu i o tātou mai o le mama lama i o tātou wana. Tātou pia tania, tātou saina ai loto soifua, mono tātou wola pale nganga, pa mano whaapatai pāsta poni, pena ina nei pōr kalame i pō asanga fuare tula e manu o vai aso taitasi, po i atu mōta malawa i le alofa o le li, pero ai malpatua, no whaala mnia po le kāre siolo wa penao na ngādu rue ai, moni lo soifua mnia mano le atunou, i le nāwa i asos pau ponga le tātou pōr kalame tu leo penga i le loto. Luas pulu lua minute ona tāna o le tula spuru taitonu, manu li lau tā po inga, tapai fie o ke lope ia mese o pia lava o maputa mai ai ia mai e ponga mai i le tautuato le Radio Samoa su lima iwa toru a mo ia mo le atu alo whaanga tātou pōr kalame me olo e maputa mai ai Samoa na lua le atu Pasifika o atu no umo le lanangi ia pape ina po e ne atu no o ni sila tātou nopia ia e tātou nopai ia alofa te le atu tātou vana malaia i nopanga ia o talitonu lava le loto sia pe tātou iona aolofa laung sia i tātou i whaamneanga sa mai ia meise loto soifua na le tino sili le nganga tātou soifua maola ma au nai mo ia malon pingano alofa tene atu a talitonu taununga i posta utua le nei pole au ona whatau waa Mone atu pa maroma pa tai lau tapo inga Samoa ta ua yo mātou loto pai tapo ia e maria pa mia le tua tor tato tunu au penga le venga stofia le ri lofa no manu a wa Samoa mo atai au lofa te le atu mia fo inai tu asina sina ia manor pale o to vivi mai tato ele malosi o le manonu papai le atua o tau pia lolo mai, le o tātua ngai atua i po neva i aso, ai e maa whanawhana bea au alofa o le li, lunga i ate o toi o lamana i alon pānau, nisi o lo whea ngai ma ngase o le tino, so se mauta ngase i mauta malawa, i hao te ora nei o atu no, o mamau, i alofa le li o lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, mau o le manosi, tātou te au ngā mo ia malona ngano, nisi o ainga o whiangai mwha noanga o nisi pele i maaputanga o motsian malanga maniu pa maise le anga o le li. Manuia mano o longa le nei po. Leia spai bai asa maase mau tau mwhalava i a atoa i a atu liu sa. Ia pa pena lava o le upu o le tau tai maata parapala e pisi lava sami. Upo e whanangata i pale, poto tau tai sera nātu iama, pa mangano le o ona whata waa, pusia pe tātou li whiana pani, o le pina ngalo le o lo tātou tua. Anga leile li uptia i tātou, i ona a au la mea, i mona a au whamano lo, tō whama tātou moi lo nanga le lei, maua le aso atai au, pōlina pe tātou i lo nā lofa malo nanga le lei, manuia le maro si o tātou tunu, manuia mano longa le lei po, i le whaatasi mai o lo tātou tua alofa te le atu mōre mamano le atunu pia lava o maputa mai ai ia whaamnuia le atua taito taloto le au ona soifua mai ia manuia